King Kong ain't got shit on me. Say what again? Well, we some kind of suicide squad. You can't handle the truth. It's a trap. Bad biscuits make the baker broke, bro. Game. Lauses. Tere, Karmen! Tere, tere, tere! Tere! Mina käisin täna hommikul PPA-s. Mis tegid uue paisa? Väga huvitav oli seal. ei, mul oli vaja ID-kaardiga mingid asju teha. Vahetasid nime. Ma olin seal suht avamise ajaks läksin. No, natuke pärast 9 hommikul jõudsin kohale. Ja seal oli ilusti see maha joonistatud nagu järjekord on ju. Kuradi 2-meetrised vahed ja nii edasi. Tädid ukse peal maskidega on ju, lasevad järjest inimesi sisse. Inimesed on seal järjekorras. Hästi palju politseinike ka ümber, et inimesed hoiaks vahesid. Inimesed olid seal järjekorras, hoidsid vahesid. Ma läksin, võtsin ka ennast sinna järjekorda. Aga mis seal järjekorra kõrval oli, oli selline trobikond inimesi, kes olid seal juures, lihtsalt ukse juures, ootasid, et sisse saaks. Ma ei saanud nagu aru, mis toimub alguses, et nagu üks on järjekord ja teine on mingi trobikond. Ja politsei ei teinud midagi nendega ka. Ja nagu kuradi järjekorras olid osadel inimestel maskid, trobikonnas null. Okei. Aegelt need töötajad tulevad välja selline, et küsivad, et kas kellelgi on dokumendi väljastamist. Ei ole. Eks ma siis ootan järjekorras. Mõni inimene läheb. Nii tuleb veel uuesti. Kas kellelgi on dokumendi väljastamist? Ei ole vastust. Küsib vene keeles. Kogu see trobikond. Ukses sisse lihtsalt. Me tahame see. Ei, ei, nii ei passe. Nii ei passe. Ja siis okei. Ja tõmbasid eemale nagu. Okei. Nüüd ma saan aru, mis toimub. Okei, okay, selge. Ja siis ma lihtsalt läksin sisse pärast, kui mul nagu minu kord oli, aga nagu, wow. Kui palju halli passiga inimesed? Päris palju. Nagu... Tuleb välja, jah? Nagu see oli jõhker. Kel 9 hommikul juba mingi mass inimesi koha. Ja siis näleks politsei midagi teinud nendega. No aga mis sa teed nendega? Nagu ma ei mõtle, et laiali peksta, aga nagu 2-meetrised vahed. See on ju korraldus. Tule sa oled siin riigis, sa allud siin. Tead, ma lugesin täna ühte pealkirja. Ja mitte rohkemat, nii et ma ei oska rohkem selle kohta midagi öelda, aga ma lugesin pealkirja, mis on oluline. Ja ma lugesin pealkirja, millega inimeselt, kellega ma ei oleks arvanud, et ma olen enam võib-olla poliitilistel arvamustel kunagi nõus, aga Taavi Rõivas ütles, et mitte riiki lõpeta eriolukorda, vaid rahvas lõpetab eriolukorra, kui riik samamoodi edasi käitab. Ja ma olen 100%-iselt nõus. Ja see on ehe näide jällegi sellest. Aga kuidas riik siis käitub? Mida riik valesti? Riik ei anna enam mitte mingisugust informatsiooni. Nagu selle kohta, et mis põhjustel on riik endiselt eriolukorras ja mis hetkest nad plaanivad sellest eriolukorrast välja tulla? 17 mai. Jaa, aga, okay. aga mille jaoks 17 mai? Miks see 17 mai targem on kui näiteks 1. mai? Ma ei tea, mingi põhjus nantsid ju. Ei, info, see oli täiesti ajuvaba info. No, mis see oli? Siin inimesed oodatakse, et... Mis on sinu jaoks mitte ajuvaba? Vähem uusi keisse tekiks iga päevaga. Yeah. Nagu, mida sa ootad, et need ütlevad või nagu... Mis see lootus on sellega? Mida sa tahad saada? Lootus on sellega, et nad ei jauraks igapäevaselt mingisugused erinevaid uudiseid. Iga päev on nagu antakse mingi pressikonverentsi, kus antakse põhimõtteliselt nii-öelda uut informatsiooni, mis on enamasti mingi vastandlik 2 päeva tagasi öeldud uudistele ja siis käiaks edasi tagasi. Selle asemel võiks olla kord nädalas ja võiks öelda nagu konkreetsemalt asju. Mitte seda, et me täna ei tea midagi, me homme ei tea midagi, me täna ei tea midagi, üleeile me ei teadnud midagi. See ei ole pressikonverents. Aga tead, kui sa ei ütleks, et täna me ei tea midagi, siis inimesed on räigelt närvis, et tulemad ei ütle üldse midagi. Kui nad alguses peal öelnud. Sa ei saa kõigi mun nimeda nagu, sorry. Ei, aga nagu sa saad öelda, et kuna me ei saa teile igapäevaselt uusi asju öelda, siis me teeme kord nädalas. Kui me teame midagi, siis me ütleme teile. See ei rahuldaks nii. Usu mind, kui nad oleks alguses peal ühte moodi ja konkreetselt asju öelnud, oleks kõik palju rohkem rahul. Ma olen 100% kindel. Ma ei ole. Eesti massid ja rahvas üldiselt. Türa, sa ei saa kõik Eestis rahul. Ei ole mass, Eestis ei ole nii palju inimesegi. Eestis on... See on üks linn.
sa oled? See on väga palju inimesi. See on üks linnades inimesi, mis on jaotatud normaalse maalapi peale ära. Ja pole tõesti, jah. Ikka palju inimesi. Riigi mõistes ei ole palju inimesi. No, meil ei ole nii kogenud riigijuhid ka, kes on harjunud suuri masse kuradi haldama. See ongi probleem. No, ega nad ei saa seda kogemust ka kuskilt. Ja võt, siis tuleb... Ma ei kaitse kedagi praegu lihtsalt. Ma arvan, et kõik ei saa... Jaa, aga no, siis tulekski mõelda selle peale, et elu ei ole kogu aeg ainult nagu tiigri hüpe ja ma ei tea kõik muud asjad. See on nagu, nagu muid olukordi, mis võivad nagu tekkida ja võiks nagu pigem selle peale mõelda, kuidas sellistest olukordadest inimesed viivad meid läbi, mitte ainult seda nagu kuidas, ma ei tea, värvilisi sokke kanda ja nagu lihtsalt mingisugust mulli juttu ajada ja mitte millegi eest vastutada. Minu meelest mingid tööd on päris hästi tehtud ikkagist. Ja mingis mõttes teavitustöö, vähemalt alguses, ma mingid neid valitsuse pressikonverentsi kommikuti vaatasin, tegelikult nagu täitsa asjalikud. Need ongi üldiselt inimesele mõeldud, nagu kui sulle ikka iga päev tuletatakse meelde, et ära Viru rappa mine, siis seal on palju inimesi, see on hea asi minu meelest. Kõigile ei pruugi üks päev jõuda need asjad. Võibolla jah, natuke liiga vähe mingit infot jagatud. Ja noh, täpselt, ma pidin nüüd uuesti vaatama, mis need põhjused olid. Et see 17. mai asi, see nagu, see tuli kuidagi lampi. Millal nüüd tuli? 24. tuli või? Algul oli 15 pika aega ja siis niutati see 17. peale. Ei, aga 17. mai kulutati välja nagu... 24 oli reede. 24 nad lükkasid otsustamised mingisugused muud asjad edasi, mis puudutasid kaubanduskeskuste avamisi. Ja minu mõelest see eriolukorra otsus tuli kas kolmapäeval, ehk siis 22. Okei. No, aga see tuli see klamp. Täpselt, aga selles ongi see point. Mille järgi nad otsustavad? Mis on need asjad, mille järgi nüüd on selle järgi otsustatud, et see 17. mai on nüüd see turvalisem kui näiteks 14. mai või 15. mai või üks esimene mai? Mis see vahe on? Mille järgi nad otsustavad? Kelle kõhu tunde järgi käib see 17. mai, mille järgi inimesed peavad kodudes istuda? Keegi kuskil kohvi jaa, aga sellist asju ei saa otsustada. Aga see ei ole meie asja vaidlustada. Nagu. See ongi meie asja vaidlustada, sest meie oleme need inimesed, kelle jaoks need inimesed, kes otsustavad, töötavad. Jah, võibolla ma ei ole veel piisavalt sellest mentaliteedist välja tulnud, et it is what it is, kannad kokku ja just ei, see nii. See ei ole nii. Nagu sellepärast... Ma tean, okay, et päris siis seda pooldad näiteks, et riik võttis eri olukorratatu vastuse selle otsuse, et välistööjõud peab riigist lahkuma. Ei ole. Aga see on täpselt sama riigivalitsus, kes teeb otsustab, et 17. mail peab kuradi, 17. maini on eri olukord ja kõik asjad peavad kinni olema. Ja aga kas ma saan selle välistööjõu olukorra vastu hetkel midagi teha? Kõige vastu saab nagu rahvas midagi teha. Ja aga kas sa, siin on vaata, siin ongi see, et kui keegi, türa, kuidas ma selgitan seda? Ma ei ole nõus sellega, et rahvas läheb ja nüüd vägivaltselt või mitte nii vägivaltselt mingite protestidega hakkab eri olukorda ise lõpetama, kui riik on öelnud, et kuule käes on teie enda turvalisus huvides. Ja ma saan aru, et mingil hetkel see võib muutuda kuritarvitamiseks, aga praegu see ei ole olnud selline. Mina vähemalt ei tunne, et keegi kuritarvitaks minu kuradi liikumisvabaduse piiramist. Nii palju, kui ma olen natuke puutunud kokku selle riigi eriolukorra nende vastutavate inimestega selle eriolukorra jooksul. Need inimesed teavad mitte sittegi, mida nad teevad. Nad käivad mingisuguste kõhud... Sa räägid kellest? Nagu... Ametnikest. Mingitest töötajatest või ametnikest. Need, kes annavad üksteisele nõu ja nende otsuste põhjal nagu langetatakse mingisugust otsused. See teadmatus ja see üksteisele mingisugune, kuidas ma ütlen siis, eba või mis on disinformatsioon või disinformatsioon või ma ei tea, mis iganes eestikeelne sõna on sellele. Ja vale selle jagamine on nagu käib igapidi peas, et saaks nagu kellegile midagi öelda. Nagu.
see on üks, okei, okay, Mark, tubli. See on üks asja, mis muidu selle bürokraatia süsteemi nagu üks probleem ongi see, et hästi palju läheb kaduma ja hästi palju on seda vastutust ja veeretamist. Jumalest mina ei peaks vastutama. Paber ütleb, et tema vastutab nüüd ja siis ei ole sinul enam midagi teha sellega. See on, aga praegune moment ei ole see hetk, no, kus nagu... Praegu on õnneks, meil ei ole seda USA olukorda, kus on mingi täielik tainapäe, kes karjub kogu aeg, et süstiga kõrdi fucking seda... Desoainet. Kättepesu vahendit endale kõrdi veeni ja... Ah, well, ei, ja, see... Ja jõuta mingid idiootsuse ühesõnaga ja teine see on see, et kus seal samamoodi on inimesed, ma ei tea, loavad igas kõrdi vandenevuteooriasid ja jumal teem mida veel ja siis lähevad tänavatele kambakese kõrdi... lõpetage ja siis kõrdi jäävad seda olukorra veel hullemaks. Lihtsalt mu point on see, et ma tahan uskuda, et praegusel hetkel see on, selle pikendamine on kõigi jaoks veel parem ja hea. Mina ei usun seda. Ma tahaks uskuda, et arutasid ekspertidega, nemad ütlesid, et okei, realistikumaks tegelikult 17 mail, liidutame seda taas. Okei, meie need asjad läheks niimoodi kokku sellega, mis iganes. Tahaks loota, et see ei ole nagu suuke, et mis sa arvad, sellest numbrist, nagu mingi kredi loteri. Ja tõenäoliselt see on see viimane ja sellepärast ma olengi nii pissed off, kui nad oleks välja toonud, et näed, need on need uuringud, mille põhjal me langetame selle otsuse või need on need, mille järgi me oleme need parameetrid, mille järgi me oleme kõiki otsused teinud, okei, okay, ma ei vaidleks mitte millegi vastu, ma isegi ütleks midagi, ma oleks, jah, me istume 17. maini kõik kodus ja me ei käi mitte kusagil, aga kuna sellised asju ei ole kordagi tehtud, siis kui üks päev öeldakse ühte asja, teine päev öeldakse teist asja, siis... No okei, okay, ma leidsin selle artikli praegu. Siin on ratase jutu lõik. Selle pärast, et see on... Oota, ma võin ette lugeda, mis ratas selle kohta ütles. Võite otsustada. Oleme viimase kahe nädala jooksul näinud, kuidas uute nakatunud haigla... ravil viibijate arv on langenud ning oleme selgelt jõudnud murdepunkti. Valitsus esitas sel nädalal väljumistrateegia kavandi, mille loodame heaks kiita uuel nädalal. Seejärel saame hakata ka sammult piirangud leevendama, kui meditsiinine olukord seda jätkuvalt uvab. Kuna aga väljumine ei toimu üleöö, vaid järguliselt ja kardutatult, siis pikendasime täna eriolukorda kuni 17. mai lõpuni. Lausus peaministeri üllatas. Et sellised. Sisuliselt see tähendab seda, et nagu 17. maini me vaatame, mis saab ja siis otsustame päevalt ja vaatame edasi, mis saab. Aga tegelikult jah, see tähendab seda, et nad siin tähendab, et see ei tähenda seda, et siis lauspunkt see lõpeb, vaid siis hakatakse vaatama, kuidas samm aval leevendada erinevaid piiranguid. Jah. Ja kas seal oli kirjas nagu millegi järgi, et mille järgi need otsustid, et see 17. mai on? Kas seal oli öeldud midagi selle põhjal, mille põhjal otsused langetati? No hetkel tundub, et see viimase kahe nädala jooksul näinud, aga nagu see konkreetne kuupäev nüüd... Ma olen näinud viimase kahe jooksul... Ja algselt 1. maini kehtestatud eri olukorda liigutati 17. maini. Ma olen näinud näiteks, et viimase kahe nädala jooksul on tipptunnid tagasi liikluses. Autosid on hästi palju väljas küll. Aga kas see on nädalavahetust? Ei, töö nädalal on tipptunnid. Päevalõpus. Ma varem vältisin igasugused tipptunde, kuna viimasel ajal pole olnud mingi tipptundis. Ma olen sõitnud igasti aegadel autoga. Ja nüüd on tipptunnid tagasi. Ja ma olen tõenud, et inimesed on ka hakkanud võtma palju vabamalt seda järjest. Ja näiteks linnavahel igal pool nagu inimesi ringi vaatamas käi. Inimesed käivad paari kaupa, mõned käivad natuke rohkem. Mõned üksikud on need debiilikud, kes mingi aegastavad üksteisele silma. Aga ülejäänud inimesed hoiavad üksteisest vahet, käivad normaalselt ringi, poes hoitakse vahet. Mm. Inimesed kasutavad desovahendeid, inimesed hoiavad ennast puhtana. Mis tähendab seda, et inimesed on enam vähem aru saanud sellest, mis moodi peaks olema hügieeniline. Ja need, kes ei ole aru saanud, need ei saa ka 17. maiks sellest aru, miks peab seda hoidma.
nagu, kui see ei ole kahe või pooleteise kuu jooksul aru saanud, kuidas enda käsi pesta ja kuidas endale näppe silma mitte toppida ja kuidas nagu ennast kaitsta, siis seda ei tee seda ka 17. maits. Sa ei muuda oma käitumises mitte midagi. Ja need inimesed, kes nagu on selle selgeks õppinud, need teevad seda ja tõenäoliselt ka aasta lõpuni, kui mitte rohkem. Ja, no mis riik saab teha on piirata mingit massilise kuradi üritusi või mingit koosviibimisi. Või absoluutselt, iga. Jumal eest. See on nagu, mis ta saab teha ametlikult. Rock-konsert tõenäoliselt. Et siin on... siin on praegu on see põhiuudis Postimehes, et mais aga juunis mingid avalik üritused toimub. Ja no Rammstein jääb ka ära, nagu ma aru sain. Siis me tahame oma teemasse minna, mis meil täna oli valitud. Jah, miks mitte? See tahab täringud lisataks, kes alustab või? Karl on väga tasane. Või keegi tabis alustada. Karl lihtsalt ei räägi enam. Karl tahab alustada. Mida ma ei räägi? Mida ma ei räägi? Yeah. Mitte midagi ei räägi enam. Viskan täringuid. Mina viskan. Mul on 16. Mina viskasin neljanda külje. 7. Okei. Okay. Siis I guess I go first. Päev läbi mingi kuulasin need asju ka, et meie teema on siis need otsisime ebapopulaarseid arvamusi. Mis meil endal on või mis üldse on olemas. Et ma leidsin siukse, et inimesed, kellel on võibolla deformatsioonid. Nii. Siin nähtavad deformatsioonid, eks ole. Et kui sa neile pimese lihtsalt ütled, et ei, sa oled väga ilus, et sa on kõik jumala hea, sa oled perfektne ja edasi nõjas, eks ole. Et sa lihtsalt patroniseerid ja oled... ebaaus sellega ja ütled seda selleks, et sellest parem ei tunda. Jah. Yeah. Nõus. Ei tohiks valetada inimesele, sest ta, nagu, ta nii kui nii teab yeah. ise seda ju. No just, kui sa tale valetada, ei, ei, kõik on yeah. hästi. Kui sa ütled tale lihtsalt näkud, ei, kõik on hästi. Siis ta teab, et sa valetad tälle hästi usaldada. Täpselt, jah. Kõik need on ju öelnud seda, et nagu see, nendel, neile nagu... mingi sita ajamine ja nagu nendes eri kohtlemine on nagu kõige hullem asja selle nende konditsiooni juures. On küll, jah. Ja. Mina või? Ühesõnaga, ma ei ole ananais pitsa peal on hea ja õige. Asi ananais. Võid luvasti. Pitsa peal on hea ja õige. ma ei näe sellel jällegi midagi viga. Mind ei ole kunagi häirin, ma ütlen ausalt. Mind ei ole kunagi häirin. Ma ei näe, aga paljud näevad. Nüüd ka ei ole. Minust on teine kord väga hea. See on asi, mida ma otsin oma pitsa pealt. Ha? Ma aegalt otsin. Sama nagu seeni. Oota, üks mu lemmiku pitsa kohti tegelikult müüb küll ananasiga pitsat. See on päris hea pitsa. Kas sulle meeldi, et need kuubikud ja sulle meeldi, et ringid? Pigem see väike, et on see kuubikud. Karlil on nii ükskõik nendest nagu sellest teemast. See on just nagu... Ma olen nii pohka. Mul ei ole üks kõik. Tere, ananais viinaga. Bla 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 bla. Ma mäletan, et see lugu edasi. Nii, kas ma nüüd... ma leidsin. Seal on tomatikaste, mozzarella, parmesan, päikese kõvetud tomatid, barbecue, kana, bacon, grillitud ananais ja rukkola. See päikese kõvetud tomatid on minu mõelest overrated. Sellega ma olen nõus. Ta on maitsevaras. Minu jaoks ka. See on mõtetu. Nagu rosin stiilis. Mis on see, et kui ta kuskil sees on, siis ma tunnen end seda. Jah. Minu see thing on, et Nickelback ei ole halb. Kahjuks võiks kunagi kuulesin. Ma ei ole kunagi aru saad sellest, miks kõik vihkavad teda. See on mingi rahva fenomen, just, et it's cool to hate, vaata. Pigem. Inimesi isegi ei tea, miks see
lähevad kaasa rongiga. Lamba efekt meeldeks rohkem. Kuidki samas osad laulud, kui sa kuuled nende lüürikat või midagi. Ma nagu noorevale väga ei süvenenud sellesse. Aga nüüd kui kuuled, see on see, et holy shit, kui Queensi, millest sa laulad pole nagu? Ei no jah, et nad ei ole. Pole mingi... sellest tuli see. Jah, nad ei ole maailma kõige parem bänd, aga nad ei ole ka nii halb, et nagu neid peaks mingi igati heitima. Nagu. Mõned on normaalselt üle. Nagu... Jah, jah, et neid ei pea loopima. Jah. Ja, sest neil oli Prantsusmaa loob kuskab või Portugalis loob mingi kõrge, mingi sikki saate peale. Ja siis ta tõid nagu mingi, mingi putsi, läks mine aga poole pealt. Ma läheks ka, kui keegi sita laua peale viskab. Ei, ma ei tea, mingi midagi visati ja ei mäleta, mis oli. Nagu liiga rõva ei anda, aga ringiga minu kord või? Jah, yeah, nii on. Okei, okay, nii. Väiksed lapsed ja kinoteatrid. Eks siis beebid tõenäoliselt. Võtta, mis asi? Väiksed lapsed ja... Ma ei paneks sinna. Väiksed lapsed ja kinod. Ja kinoteatrid. Et seal peaks olema mingi vanuse piirang, et sa oma titega sinna kinno ronid. Aa. Nõus. Miks see ebapopulaarne on? Sest inimestele meeldib liikumisvabadus. Jaa. Ja see ei ole keelatud ka kõige kuskil. Ja see on sama, nagu see peaks oma kuredi aga... kuue kuuse imikuga kuhugi restorani ronima. Nagu. Ja. Selles mõttes, et osad kohad ikkagi võiks nagu nõuda mingit seda. Ja see nagu... etiketti. Ja. Sest, et sa pead arvestama sellega, et jah, okei, okay, sul on raske, sul on kuskil titte panna bla bla ja... Aga see ei pea, see on sinu probleem, see ei pea olema teiste probleem, et mingi titt karju, kus sa läksid lõgustama restorani või kinna, ja sina pead kannatama seda karju tittega, kus kõige teistega on juba. Et selles mõttes väga... minemata või mis igane. Muidugi väga julge oleks ka olla see esimene kino, kes on mingi, on meil luba alla mingi 4-aastased lapsi no, endale kinna. Yeah. No jah. Või ma ei tea, kus sa selle piiri tõmbad? 3, 4, 5, 2? Kus sa tõmbad selle piiri? See, ma ei tea, mingi muu näite alusel. Eks teatritel on või? Keegi lihtsalt ei võta oma last teatrisse. Pigem ei ole, keegi ei võta lihtsalt, sest keegi ei tee. See ei ole nii rumal. See ei tehta. Nagu kui sa lähed teatrisse, siis sul on nagu piisav intelligents, et aru saada, et sa ei lähe sinna oma lapsega. No mõni teater on vaata nii ropp, et ta ei luba mingi teatud vanusest. Osadele etendustele vaata. No see probleem on pigem sellest, et selles vanuse grupis, kus sa ei saa aru roppusest, vaid lihtsalt oled nagu mingisugune mööb seal istumiskohal. Kus see vanuse piir on hakkab? Isakottidest. Isakottidest kuni selle momentini, kuni sa suudad ise oma perset pühkida. Nagu. Tõesta või? Kui ei demonstreeri neid. Ei, aga kui tegelikult, kuidas sa paned selle piirangu? Okay. See ongi see probleem, miks seda piirangut ilmselt ei panna. Sa ei saa panna seda piirangut kuidagi reaalselt. Niimoodi, et kaks, kolm, viis, kümme. Ei, ma olen kindel, et mingi asja selleks võtta nõudupuks, aga... Praegu ei tule. Perse pühkimine? See võiks olla. ei, keegi, kes rakendab seda, et mis nendel see põhjenduseks on toodud, et miks see vanu siis. IQ test. Kui on see, pead klapid kõrva vaata, siis on see, kas sa suudad selle mingi vait olla, siis kui õige hetk on, kui sa pead karjuma hakkama. Jah. Ei, aga ideaalne lahendus ju, paned VR need prillid ette vaata lapsele ja siis last vaatab mingi oma multikat või midagi samal ajal. Paned need kõrvad ropid ka kõrva vaata, ta on mingi omas maailmas, sa vaatad rahulikult film. Kes on püüd kaks piletit korraga, vanemad saavad vaadata täiskasvanute nagu päris filmi ja lapsed saavad vaadata mingi persas pepat ja ma tean mida iganes, lapsed vaatavad praegu, mul puudub see connection praegu sellet. Mõtlen just, et see VR tekitab seda liikuvus, mis on see motion sickness.
aga see on siis pigem täiskasvanute probleem. Et lapsel just ei pruugi see tekkida. See on see kiikumisega ka vaata. No ropsid täis, siis ropsid täis, aga see oli kuni väljastatud pool. Natuke kastet kõrval istu ja popcorn. Yeah. Sauce for your nacho. Extra cheesy. On ju paits. Mu lemmik oli pirnipüree. Veid seeditud. Aga soe. Aga soe. Aga nacho juust. Jääd isu. Jääd isu, kes sööb. Jaa. Noh, Carlito. Mul on sarnane Hannese ühele. Sellele. Nickelbackile. Aga mul on ühe konkreetse inimesega. Tom Cruise on äärmiselt hea näitleja. Ja hea inimene. Ei, mitte hea inimene. Tom Cruise on lahe ja äärmiselt hea näitleja. Jah. Nende kriteeriumite järgi, jah? See paiksetamist... Ma arvan, et ta ei ole väga hea inimene, aga... Ma võits kahtlen ka... Ma ei vihka teda sellepärast, et ta scientoloog on. Jah? Ja teda on raske vihata, sest me ole kuulnud kõik ütleks tema kohta midagi halba. Ta on fucking hea näitaja. Eks ta see abiklas ei öelnud ta kohta päris palju halba või? Kelle kui ta lahutas või midagi? See on tema arvus. Mul ei ole sellist kogemust temaga. Ma ei tea. Ma arvan, kui temaga iga päev hängida või nagu tema eraelgu kogu aeg kokku puutud, siis võibolla ta ei ole nii hea inimene kui see, kui see tema koos töötud. Ma arvan, et ta võibolla... See on tema koos töötud, on kiitnud, kui ta taeva, nii et ta mingi ilu kuulub. Ma arvan, et ta võibolla natuke liiga energiline. Ta on suht hyper, jah. Väga paljud usakad on väga hyperid. Ta tundub hyperid. Nagu next level hyper. Ekstra. Ilmselt küll, jah. Ma arvan, et see ei ole 50... Mis ta on 57 või? Ja teed siukest tööd ikka veel nagu. Jah, murtsin oma jala ära, aga ma lihtsalt nagu teen kaadri või tuubli lõpuni nagu. Jah, tal on 57, jah. Nagu see ütlesid, ongi 57, jah. Nice. Hästi pakkud. Ta on 57, aga ta mängib nagu, mängib rolle nagu ta oleks 37. Jah. No, jah. See on tõsi. Ei, ma ei saa vastu vajalda, jah. Aga... Ei saa öelda, et ta siit näitleja on. Jah, aga nooremal on tal oli paremad neid sellised draama rolle, kus ta suutis rohkem väljendada seda kõikest. Aga ma arvan, et nüüd ta ei viitsi enam, ta teeb seda, mis tule meeldib. Actionist tõttab väga hästi vaata. Jah, nüüd ikka tunne ka, jah. Saab oma kuridi laksu sellest, see on mõõdu maja seinu joostus, jah. Ja what's next? Stiilis. Jah, nii on. Okei. Minu see järgmine thing on, et paksud lapsed on enamasti nende vanemate süü. Nõus. Yes. Kui see ei ole geneetiline, 100% nõus. No enamasti on. Tõsi, jah. On see vanemate süü. Jah. Nagu... Kelle muu? Jah. Ühiskonna või? Kooli, valitsuse süü. Valitsus lubas mu lap... Valitsus lubas siia riiki Coca-Cola. Krepsud ja ma ei tea, kordi. Ma ei saa aru sellest, kus tuleb lastel see komme süüa tänaval kõndides krõpsu. Nagu see on kõige rõvedam asja, mida lever. Kuule, sulle üldse krõpsud ei meeldi eriti. Ma tean, et sulle meeldivad krõpsud, aga nagu sulle ei meeldi, kui inimesed söövad väljas pool kodu krõpse. Noh, kui. Ma saan aru sellest. See ei ole nagu asja, mida sa peaks... Ma ei saa aru, kas sa ei suuda kannatada nagu 2 minutit, et nagu olla nagu viisakas inimene ja kuskin nagu... mingis normaalses asjas süüa ja miks sa pead kartuli krõpsu sööma, söö midagi muud. Tule sitaks mingi patooni asja, mis on maitsad, mis nagu aitavad. Ma see üks päev just sõin, kesin tatoveerimas, sõin neid ampstükke ja asju.
ühe ampstiki saad ära, sul on maks. Oh, need on tegelikult. Maks kuradi energialevel on tagasi. Ja nagu, kui me käisime seal Norras matkal, meil oli sitaks neid ampstükke ja muid sellised sarnased asju kaasas. Mm-hmm. Sõime maks iga üks näkku kaks tükki päeva peale ja meil ei olnud kõht tühi terve päev otsa. Ja jumala eest ajas ära. See on nii tõenne energiapomm. Aga laps, kahe kuu poolega, et seda kuradi rõvedat leisi sisse, kui sa kerek trammes juba rasvaste kätega. Mis on paber tegelikult. Nuppe. Kuradi nagu te piil. Ja kaks seda kõik rõpsupakki käest ära lüüa ja kõik näkku sisse panna. Kuradi... Turvalist. See on see tõelne antpohle. Sa võid seda teha. Sa ilmselt saad trahvi selle eest, aga sa võid seda teha. Ja ma ei ole üldse, kuidas sa kõndimise pealt sööd krõpsu. Nagu... Years of training. Ja siis imestatakse, miks on kuradi inimesed on ülekaalulised nagu. Selle asemel, see hetk, kus ta just peaks kaloreid kaotama, ta suudab rohkem kaloreid sisse süüa, kui ära kuradi põletada. Pirse. Ongi. See ainus hetk, kus ta päevas liigub. Hoiab tasakaalu. Ta ikka kuradi siis peab kaloreid sisse sööma. Pirse. Okei, okay, ma veidi lähen kätte. Ilmselt see kodusöök ei ole ka nii... see oli see tõeline unpopular opinion. Aga ilmselt olus ka ei ole siis väga hea dieet nii-öelda, mida pakutakse, et, no. Et see ülekaal on ikka püsiv. Ei, okei, okay, ma saan aru, tervislikult toitumine, tegelikult tervislik toitumine on kallis, see ei ole odav lõbu ja nagu kui sul perel ei ole mis see sõna on? Rahaliselt võimalik. Rahaliselt. Just. Võimalik. Rahaliselt võimalik nagu lubada seda, siis tervislikult on tegelikult tõesti raske süüa, aga... Ei ole, ei ikka. Ole. Ära aja, pask, tervislikult on... Unpopular opinion sulle, tervislikult on odav ei. Ja lihtne süüa. Juurikad äsad ei maksa mitte sitte. Jaa, aga sa ei saa ainult juurikad süüa. Mitte munnigi. Ei saa. Sa pead pingutama selle nime, see on lihtne nagu minna McDonald's. Kuidas sa pead sööma veel? Hah? Kas sa pead liha yeah. sööma või? Okei, okay. Kui sa ei pea liha sööma, sa pead kasutama mingisuguseid aseaineid ja need aseaineid ei ole odavad. Mis aseaineid? Igas need kuradi sojapurud ja kuradi ribad, mida sa eelmine kord rääkisid, ta tõelda, et need on... Ma ei pea okay, kasutama mida... neid ju. Ma saan valku ubadest, kinoast, igal pool mujal sitaks head valku ja rasva saab pähklid. Aga pähklid on kallimad kui näiteks kuradi liha bifid. Jaa, sest jaa, see on tõeljad. Seda ma räägingi sulle seda, et inimesed ei ole raha, et osta neid. Ei ole. On küll! Juuri! Oh my god! Ei, tervislikult sööme. See on unpopular opinion. Tervislikult sööme lihtsalt okay, ja oda. Palun, ma teen sulle eelarve ja ma tahan näha, kuidas sa selle eelarvega kuu aega hakkama saad. Nii, et sa pead arvestama sellega, et ma teen selle eelarve nii, et mis on mõeldud kolmel inimesele. Ema, isa... Või ema, isa, isa, mis iganes, whatever, ja laps. Ma ei söö nii palju. Ei, aga ma teen selle eelarve arvestusega, et sa ostad üks kolmandik sellest eelarvest on sellepärast, et sa täidad üks kolmandik kõhtu. Mm-hmm. Ja ma tahan näha, kuidas sa selle eelarve hakkama saad tervislikult toitudes nii, et sul kõht tühjaks ei jää. Tavai. See ei ole võimalik. Ma kohe mingi numbri või... Ilma selleta, et sa tunneksid, et sa tahaks tegelikult rohkem süüa, ei ole võimalik tervislikult toituda. Okei. Okay. See on nagu teaduslik uuring. Tett nüüd või... Ei, kui sa oled nii kindel selles, siis ei pea ju mingi probleemi ju. Ja sa hoiad raha kokku. Ma nii kui nii toitun. Sa ei toitu selle eelarvega, millega sa praegu toitud. Selle eelarvega, millega pere peavad hakkama saama, et, üksteist, et ennast ära toita. Kellel ei ole raha. Okei, okay, ütle mulle mingi... Ma ei oska peast öelda, kirjuta Google otsingusse. No nüüd hakkab pihta, jah. Nüüd hakkab pihta. Jah, jah, okay. Jah, jah, Hannes. Joi, ma võin teha need arvutused, ma ei tea ju peast öelda see täpselt eurodes, mis on ühe inimese see kuradi toidulaua maksumus päeva kohta, kui sa oled põhimõtteliselt elatud peaaegu okay. miinimum palgast. Okei. Okay. Aga see on väga lihtsasti arvutatav. Ma ei ole seda arvutanud lihtsalt varem. Aga ma tean, et see ei ole võimalik. Okay.
Okei. Okay. Ütle mulle see number siis mingil hetkel ja kuu aja pärast teeme kokkuvõtte. Ma arvan, et see peab mingi nädal aega vastu. Okei, okay, ma olen nõus. Keda ma ootame? Mis ütlesid? Sind ootame. Ma ei Hannes ütles, et ta arvab, et ma ei pea mingi nädal aega vastu. Ah, okei. Okay. See, ma olen nõus, et on odav. Aga et kas ta on lihtne, siis on see, et sa pead natuke ikkagi pingutama selleks, et see toit oleks ikka mitmekesine ja huvitav ja põnev ja eriti, et laps ka sööks. See on see challenge, ilmselt. Ja inimesed lähevad lihtsamalt teed, piostavad mingid kus processed foodi või... Okei, lihtne on väga subjektiivne. Lihtne on subjektiivne. Jaa, no sinu oleks lihtne, sa oled teinud korduvalt, on ju. Ma ei tea, mitu aastat sa oled juba vege neid sööke teinud, sa oled juba päris mitu aastat seda teinud. Nii, kui sa tuleb perekonnast, kus seda ei ole varem olnud ja no, ühesõnaga see mentaliteet. Yeah. Siis ta ei ole lihtne, aga ma väidan ikkagist, et ta võib olla odav. Sa võid proovida täiesti vabalt. Ma teen sulle selle eelarve. Tavai. Tee mulle see eelarve. Ikka väga paneb. aga põhjenda mulle ära, miks see eelarve selline on. Ei, ma teen ma tahan ikka ridasid näha. Mis on sissetulekud, mis on kõrvalkulud, mis on mingid muud asjad ja kus see nagu see summa tuleb. Ega ma teen ise pean täpselt samamoodi arutuse kuidagi, aga ma ei mõtle suvaliselt peast mingid suvalised summad sulle, et sa pead sellega hakkama saama. Jah, see oleks... see oleks totter natuke. Aga tõvõi. Üks euro päeval. Aga kes su seda eelarve nagu... paikapidavust valideerib, sest et sina ei ole pereline. Lisaks on see, et meil on olemas keskmised palgad, miinimumpalgad, miinimum elukulutus või need, mis on miinimum elukulu, midega sa saad hakkama, miinimum lapsekasvatuskulud, kõrvalkulud, kõik muud asjad, see on väga lihtsasti nagu arvutatav. Okei, okay. Tavai. Mitte väga lihtsasti jällegi taaskord, selles mõttes, et see võtab natuke effortit, aga nagu see on välja arvutada, see ei ole midagi nagu ülemõistuse. Eks siis, kui sa mulle need read teed, pane viited. Ma muud moodi ei teeski seda. ja siis me esitame selle ka kuulajatele mingil hetkel ja vaatame, kas teeme väikse eksperimendi. Kuu aega. Sest mind huvitab ka. Mind huvitab, mis eelarve tuleb. Ma olen väga huvitatud. Ma tean, mis minu eelarve. Sa võid hakata tegema neid menüüd. Kuu aega pärast siis. Jah, näiteks. See oleks väga paja, siis ma pole taksi ka proovida. Siis tegelikult see sama info puudumine ongi ju see põhiline, mis Mida? Ei viitsi. See on teiega huvitav tegelikult, Hannes. Kuidas Hannes nii väga nälgida. Väga huvitav. Miks arvad, et ma nälgin? Sorry, ma lihtsalt ei usu sellesse, et on võimalik ennast kuu aega ära toita maitsvalt nii, et nagu selle eelarvega, mis inimestel on, et elada. Nagu kes ei teeni palju. Nagu okay. Kes on tõesti nagu vaesuse piiril. Okei. Okay. Ja sealt tulevad enamasti need inim, nagu need lapsed, kes söövad neid kuradi piffe ja mingisugust kartulikrõpsu ja kokat lihtsalt seepärast, et see on odavõim lahendus. Minu meelest. See on minu arvamus. Aga ma olen järgmise ebapopulaarse arvamuse poole, mis on, ei ole veel mitte kuidagi vähem. Minu meelest Eesti peaks olema vaba. Oho, mis olen peaks siis? Nii. Ähemalt mitte parlamentaarne vabariik, see pärast, et minu meelest Eesti vabariigis ei ole piisavalt palju poliitikuid, keda saab iga 4 aasta tagant välja vahetada. Ja kust ma tean? Mitte olema peaks? Aga minu meelest see lihtsalt ei tööta. See oli minu... Sa ei saa öelda, see on minu arvamus. Minu arvamus on see, et see süsteem praegu ei tööta. Kui ma oleks pakkuda mingisugune lahendus, see... siis ma käiks ja pakuks seda lahendust. Kuna see läheb nii hästi kokku sellega, mis mulle on järgmisele, aga okei. Aga jah, ma arvan, et... Diktaator see. Ei. Kus üles teine... Üks teine see
ebapopulaarne arvamus on, kunagi lugesin ka kuskit, oli see, et osad riigid tegelikult ei suudagi funktsioneerida ilma selleta, et nad ei oleks see diktaatorlik. Jah, aga nii ongi. Ja... Nad lihtsalt ei suuda demokraatiat pidada. Meil on vaja. Meie vabariik on minu meest tehe näide selle peale. Esimese 10 aastaga oli meil, ma ei tea, mitu kuradi fucking valitsust, ega meil praegu parem ei ole ja nagu me suudame, me saame toimima selle põhjal lihtsalt, et inimesed on nii rahulikud ja nii tagasihoidlikud ja lihtsalt lähevad vooluga kaasa. Kui see oleks ükskõik, mis muu riik, kus oleks inimesed, oleks veidi temperamentsemad, see riiki toimiks. Aga tema sellel, et eestlased on nii rahulikud ja teevad oma asja ja nagu eestlased saavad hakkama hoolimata oma valitsusest, mitte tänu oma valitsusele, siis see on ka ainuke põhjus, miks see vabariik nagu koos püsib. Kui Eesti inimesed oleksid natuke ebaratsionaalsemad, siis see riiki püsiks koos. Aga see on minu võibolla ebapopulaarne arvamus. Mul at me, nagu... Eestlane on hästi tuim selle riigi juhtimise osas ja mu poliitiline maastik nagu lihtsalt mingi, okay, whatever, nagu suke. Kolm inimest läheb protesteerima. Meile meeldis. Meil on. Ei, mitte, et mis see targem oleks, aga see oli mu arvamus. Jah. No, mis on, et mingid valikud on. Mis on valikud on? Kelle on selleks huvitavad demokraatliku suunaga valitsusresiimid? Aga natuke funkim nii-öelda. No, näiteks see on olemas parlamentaalne monarhia, siis on olemas ka näiteks selline presidentaalne vabariik, kus presidentil on oluliselt rohkem võimu kui meie presidentil. Meie president täidab ainult esindusliku funktsiooni. Mõne üksiku juriidilise mööndusega. Siis on puhas jah, diktaatorlus. No, ilmselgelt seda meist keegi ei poolda. Ja kindlasti on ka mingisuguseid muid lahendusi, näiteks vanaste Roomas, kus demokraatlik vabariik nagu või demokraatlik juhtimisviis üldse alguse sai, oli ju see, et kõik pidid olema valitsuses, aga teatud aja jooksul. Ja siis, kui sa olid olnud, siis sa tagasi ei saanud enam. Sa pidid oma aja lihtsalt ära tegema. Ja et need nagu variante on... Ja siit tuleb see Eesti probleem, kui meid on vähe. Täpselt, sellepärast ma ütlengi, et aga nagu meie selle... Ligi 30 aastaga me oleme nagu näidanud, et lihtsalt Eestist ei tooda lihtsalt nii palju poliitikud peale, et me saaksime esiteks seda ühte inimest täis panna, kes oleksid nagu iseseisvad ja mõtlikud inimesed, kes on nagu, kellel oleks oma hääl selle asemel, et lihtsalt kuulata seda, mida nende kuredi parteinil ette ütleb ja rääkimata peaministritest ja muudest tegemistest, kes nagu ühe mingi sita kokku tegemisega lähevad järgmise sita peale ja siis lõpuks lihtsalt hakkavad mingit muid asju tegema ja ei vastuta mitte millegi eest. Teispidi, kui oleks see piirang, et ütleme kaks nii-öelda seda, kus ma ütlen, valitsusaega või midagi, kui on nagu ära istutud näiteks, et siis nagu USA's on see 4+4 on ja, et siis pärast seda see ei tõi tagasi minna, et peab alati roteeruma, aga ma arvan, äkki see tooks rohkem inimesi nagu paneks huvitama sellesse, et siin kogu roteerub, et ma proovin ka nüüd minna. No vaata, teine küsimus on jällegi see vaata, et kas need uued rotatsioonid, kas need oleksid kindlasti paremad. Sellepärast, et kui sul puudub arusaam sellest, kuidas riigimehaanika töötab, siis sa ei oska seda ka ära kasutada. Ja teine asja on see, et nagu kõik inimesed ei ole loodud selle jaoks, et teisi inimesi juhtida või et mingisugused otsused vastu võtta laiemas plaanis, mis ei puuduta neid ainult nende enda ja heaolu. Juhtimine ei ole niisama lihtne asi nagu lihtsalt see, et me võime iga ühe, kellel on haridus sinna saata, et juhtida, sest et need inimesed ei sobi lihtsalt sinna. Seda ka jah, aga noh, ütleme siis, et mingisugune, ma ei tea, koolitus või mingisugune test või... Ega sa ei õpeta inimesi juhtima. See ei tööta nii. Sa kas oskad seda, sa kas teed seda? Ei, nagu selleks ametipostiks, et oleks... Peab läbima mingisuguse testi või kriteeriumi, mis ütleb, et ta on pädev sellest, et see läks tööks. Ja kui ei ole, siis ei ole.
No, see on isenesest on see hea, aga ütle, kuidas, mis testi sa teed selle jaoks, et panna inimest näiteks praeguses olukorda, kui sul ei ole varem sellist olukorda kunagi olnud, mis moodi sa teed testi sellises olukorra jaoks, et sa tead, et mis moodi ta teeb, see on ka oma ette keeruline. Teisest küljest on jällegi see, mis on olnud... Ja üleüldse selle loomine oleks ja, vähe keeruline. Iga pidi on see keeruline ja samamoodi on ka see, et võibolla me peaksime hakkama testima hoopis valijaid, kes teeksid võibolla paremaid otsuseid. Kuidas sa valid, kui sa ei tea, nagu absoluutselt... No see on see Plato see idee demokraatiast, millest kui me eksin nüüd. Kes tahtis, et ainult haritud inimesed saaks valida. Sa pead olema nagu... teadlik sellest. No, filosoofid on läbi ajaloo öeldud, et filosoofid võiksid valitseda. Jah. Aga no, see selleks, minu mõte lihtsalt on selles, et ma ei situ selle peale, mis meil on nagu saavutatud, ma lihtsalt situn selle peale, et nagu ma ei näe järjepidevalt nagu seda juurdetulekut värsketest poliitikutest, kes suudaksid oma ülesannete kõrgusel olla või ma näen lihtsalt seda, kuidas minnakse vana radapidi ja mingi tekitatakse mingisuguse koalitsioone, millel puudub igasugune nagu sisu ja vaieldakse oma vahel, et tegeliku tööga ei tegeleta. Ja minu mõelest see ei ole nagu jätkusuutlik või nagu mõistlik valitsemisviis, kui meil toimub see nagu aasta kümneid, mitte nagu et see oleks ühe valitsuse probleem. Ma ei ütle, et see valitsus on oluliselt sitem kui eelmine või et see eelmine oleks oluliselt parem olnud kui üleelmine. Ma mõtteliselt on selles, et järjepidevalt me toodame mingisugust paska. Me oleme küll jah edasi suutnud, me ei saa nagu kui me võrdleme ennast nagu teiste riikidega, jah, me oleme mingit pidi nagu oluliselt paremas seisus, aga nagu kas me peame leppima sellega, et me oleme lihtsalt paremas seisus kui mingisugused riigid, kus on kõik puhta perses. See on nagu see point. Ei, no parem su pole peab alati pürgima, et rahul ei maksa olla. Selles mõttes on... Läheb kõladia võtma. On hea. Väga lünklik oli see, et sa lähed... Sa läks vetsu, või? Läheb kõladiat tooma. Aa. Niimoodi ma kuulsin. See on sinu arvuti. Ma arvan, et sellepärast Snapchateks lahti on. Ei, mul nüüd lõpetas juba kõik, see on nüüd on juba net. Kas sul on... Kas sul on veel midagi lisada? Ei. Või me liigume edasi veel tõsistumates teemadesse. Minu... Oota, ei. Kelle kord on? Sinu, jah. Minu kord on ringiga, nii. Just, et... Yeah. Et lähme tõsistemate teemadega üles ja mulle ei meeldi vaniile jäätis. Ei ole! See ei ole võimalik! Mul on järgmine punkt. Sa panid ka, järgmine punkt on vaniile jäätis on täiesti okei. No. Et sulle just meeldib või? Ei, ma olen lihtsalt, et kõik heidivad minu mõelest vaniile jäätis. Et nagu, et see on nagu nii mõtetu maitse. Ja siis ma võin, minu mõelest see täiesti okei, nagu see ei ole midagi viga, nagu jah, see ei ole mu lemmik, aga see minu mõelest täiesti okei. See on jäätis. See on nii jäätis, et see on sinu järgmine punkt. On küll, jah. Ma olen kindlalt rääkinud sellest ka enne, aga ma ei tea, see on nii küsimus, kumb on populaarsem arvamus tegelikult sellisel juhul. Pigem inimestele meeldib vaniile jäätis. Mina olen just kohtunud, aga kõik on mingi heidinud seda. Sest see on klassikaline jäätis. Jah, ja päris paljud need populaarsed jäätised ongi vanilja jäätised. Või vanilli tegelikult. Vanilli, jah. Milli vanilli. Jah, ma ei tea. Ta on minu ajaks nii plass, magus, sõike suhku maitseline, rasvane, pläga. Kunagi sõin Rootsi... Jah, sellega tähab mulle südama pahaks, kui ma söön seda. Ma ei nagu ei suuda. Kõik muud jäätsed on fine. Kunagi siin Rootsi laua peal siukse kuubiku vanilja jäätist ära. Nagu sa sest Rootsi lauas sellest jäätist võtta, just tõesti nendele mingi mitu siukest. Ma tegin ka sama. Ja siis ma sõin ära selle. Ja siis ma mingi, ma saan veel. Ja siis ma läksin, võtsin veel ühe siukse kuubiku seda jäätist. Ja siis selle ära. Siis ma mingi, aga siis sa sai läbi. Ja siis ma mingi, veel. Mulle... Ma tegin täpselt sama, ma suur Rootsi laud oli ja siis ma võitsin fucking chocolate mousse
vaniljamuus, ice cream ja mingi arbuus või midagi. Nagu super. Mis ta ütlesin ühe keedu munaga, siis kui ma selle laht tegin, ta oli vedel ja siis ma ei söönud seda. Ma olin mingi kuus. Ma olin kuus. Miks sa see keedu muna sinna panid? Siis ma mõtlesin, et see on, ei, nagu algul võibolla, mul oli võibolla algul mingi võileib või midagi ja siis võtsin keedu muna. Ja siis see oli, seest oli vedel, mingi, ma ei taast. Classic. Nüüd ma ei sööks ühtegi neist asjadest. Keedu muna või? Vastupidi kõik. Et nüüd ma sööks pigem seda keedu muna, mis on seest pool vedel, kui need mingid chocolate mousse ja asja. Vanib vahukordne. Jõu. Et nii, nii palju siis vanile jäätsest. Mulle meeldib. Ma ei söö nii palju jäätist, aga kui ma söön, siis vanile jäätis on kindlasti üks nendest. Mm. Ma avastasin kuidagi väga hilja enda ajaks, et see, mis see Itaali jäätse nimi on, see... Gelato. Gelato, jah. Ah, stratocelli, yeah. Või? Ei, see on tüüp. Stratocelli. Ega see on jäätse tüüp. Yeah. Ma mõtlen gelato ja, sest et see on tehtud mitte nii kooredeks ja ühesõnaga teile ei maitse nii magusalt ja kuidagi nagu palju, palju kergem minu jaoks, et ma eelistan seda, aga kui midagi. No jah. Võt nii. Ebapopulaarne ma arvan siin, vähemalt sellele mehele, kes minu paremal ekraanil on. Kõik on väärtuslikud, kõik on vajalikud, kõigil on eesmärki, kõik peaksid selliselt tundma ennast ka. Ma olen ainult viimasega nõus. Aga sa olid inimestest? Tule, ma oleks nagu mingi räige munn. See on ebapopulaarsest arvamust. Ei, aga selleks me diskuteerimegi saate põhjendada. Mida ma põhjendan? Ma lihtsalt usun seda. Ma päriselt arvan, et igal inimesel on eesmärk ja kõik on väärtuslikud siin maailmas. Jaa. Yeah. Ei, no see on kõik tehtne, on mingi eesmärk. Yeah. Ja kõik on väärtuslikud. Aga Mr. Hannes. Ma lihtsalt leian, et enamus enamik inimestest on asendatavad. Ei, asendatavad. Jaa, aga kõik... nagu siis ei ole ka nagu... Mitte keegi ei ole asendamatu, aga kõik on vaja. Mina arvan küll, et... See on see point. No... Kes on asendamatu? Ei, no, näiteks sina. Kõige ehedem näide on näiteks asenda Elon Musk. Kuidas sa asendad Elon Muski? Ta on täiesti asendatav. Kui oleks Elon Musk oleks asendatav, siis ta ei oleks Elon Mida Musk, siis oleks ainult Elon Musk, siis oleks mitu sellist inimest. Praegusel ajal on meil ainult üks Elon Musk. Ja ongi, raudselt aga on ta ei ole Elon Musk. Veel, kes on täpselt samasugune, aga ta ei ole seal täpselt. Kohal, ta ei ole seal positsioon. Aga Elon Musk on inimesena viinud. Ma arvan, et Elon Musk on see inimene, kes teab väga hästi, et ta on asendatav. Kõik on asendatavad. Elon Musk võib-olla avalikult võib öelda, et ma arvan, et ma olen asendatav, aga ta teab matemaatiliselt, on ainult Elon Musk see, kes suudab viia lõpuni Elon Muski asjad. Jah, võib-olla inimesi, kellel võivad olla need teadmised. Ja see suutlikkus omandada neid teadmisi nagu Elon Musk, aga Elon Muskil on olnud see järjepidevus, tahtmine ja see mõistus, et need ideed ka ellu viia. Ja sest ühest asjast ei piisu, see peavad olema kõik need asjad. Aga Hannes Virkus on ka ainus inimene, kes suudab Hannes Virkus asjad lõpuni viia. Ja. Sest on sinu asjad. Ja ma ei arva, et mind on mitu. Aga sa oled asendatav ikka selles kõiges, mis sa teed. Ei. Ei. Jaa, sinu tööd võiks keegi teine ka teha, andes piisavalt aega ja treeningud, jaa, saaks ei, ikka. Ei, seepärast, et puhub olema üks asja on veel, motivatsioon. Absoluutselt, ma arvan, väga paljud inimestel on motivatsiooni. Jaa, aga kõik need asjad kokku ma ei usu. Sellisel juhul ei ole mitte keegi asendatud. Ma arvan, et väga paljud inimesed on. Nende kriteeriumid järgi... Kuidas? Kõik on ju unikaalne. Ma ei arva, et kõik on unikaalse. On unikaalne, unikaalsed oskused, unikaalne kogus motivatsiooni, unikaalne kogus eeldusi ja kõik need asjad kokku teeb tema unikaalseks. Ma ei... Ta on asendamatu.
Eks siis sinu loogika järgi absoluutselt iga inimene maailmas on asendamatu. Ma ei usu, et kõik inimesed on unikaalsed. No, kuidas mitte? Ma ei usu, et kõik inimesed on unikaalsed. Nagu sina näiteks. Võtame sina, nii. Sinu töö, sinu motivatsioon, sinu eeldused. Mis seal mitu inimest maailmas teeb? Mitu inimest kuidas maailmas teeb asendatav? Sellist tööd nagu mina kuidas teeb? Kuidas ei ole asendatav? Aga kui ma palju? Seda. Ma ei tea, arv, no, ma arvan, et sita. Ma arvan, et kümneid tuhandeid. Kindlasti ja. Mitte. Okei. Okay. Mis sa nüüd ütled mulle? Ja täpselt. Ma ei tea. Sellepärast ma ütlengi nagu, sa, nagu... Aga kuidas sa oled asendamatu? Ütle mulle, mis teeb sind asendamatuks? See on tööintervju. Mis teeb sinna asendamata? Me ei tohiks praegu lahti lasta okay. ja keda kuud võtta. Tõestava väärtus. Ja. Tõestava väärtus. Minu kogemuste baasi, nagu nendest kõikidest töödest ja elukogemustest, mis minul on, ma olen veendunud, et maailmas võib olla heal juhul kaks inimest nagu matemaatilise tõenäosuse järgi veel, nagu kellel võivad olla sarnased kogemust nagu minul. Ei, sest need inimesed ei saa asendada mind. See pärast, et nad on ise kuskil ka. Sest nad on surnud? Ei, või... ma arvan, et nad elavad, aga nad täidavad oma eesmärki. Aga nagu on teatud grupp inimesi, kes teevad mingisugused töid, keda võib asendada igaüks. Sina, mina, Mark, kuredi Tauno kolme tänava pealt. Sa just ütlesid, et meie võime asendada teisi inimesi, aga meid asendada ei pea kõik inimesed. Sa tarvad, see on see vahe. Osad inimeste elukogemus ja see, mida nad teevad, ei ole sama nagu on see, mida näiteks olen mina teinud. Jaa, aga muidugi see mitte. Ongi see vahe. Muidugi mitte. Absoluutselt iga inimese elukogemus unikaalne. Jah. Aga, okei, okay, kuidas ma saadab yeah. sulle? On teatud grupp inimesi, kes elavad... Mm-hmm. üksteisele ääretult sarnast elu. Sa kohtud nende inimestega ja nad räägivad sulle oma elust ja sa oled sa oled kuulnud seda lugu 10 korda varem ka, 100 korda varem, oleneb paljus inimestega räägid. See pärast, et nad on elavad selles teatud mingisuguses kastis või karbis sees ja nad ei mõtle nagu kuidagi sellest nagu karbist väljas. Ja need inimesed kõik on asendatavad. Sellepärast, et nad töötavad mingisuguse nagu selle ühe joone järgi. Nad mõtlevad ühe joone järgi, nad käituvad ühe joone järgi, nad söövad ühe joone järgi, nad riietuvad ühe joone järgi, nad kuulavad täpselt ühesugust muusikat, tarbivad ühesuguseid asju. Absoluutselt kõiki. Need kõik inimesed on asendatavad sellepärast, et elu on nad kasvatanud täpselt sellised, nagu nad on. Selle jaoks, et nad oleksidki sellised asendatavad. Ja siis on teine grupp inimesi, kes ei ole asendatavad, kes on need, kes liiguvad edasi. Läbi ajaloo, inimajaloo on olnud inimesed, kes avastavad midagi, kes nagu liigutavad neid piire, kuhu need ülejäänud inimesed kaasastuvad. Okei. Ja sellepärast ma ütlengi, et neid inimesi, kes keevad ja tarbivad täpselt ühte seda sama asja, neid saab asendada. Nad ei ole unikaalsed. Nad ei ole unikaalsed selle põhjal, et nad täna kell 10 mõtlesid unikaalse mõtte, mida keegi teine maamuna peal parasjagu ei mõelnud, aga järgmine minut nad mõtlevad täpselt seda sama mõtet, mida veel mingi 100 miljonit inimest mõtleb, sellepärast, et nad töötavad enam vähem ühes samas kordi ajajoonis. Ja nad tarbivad sama meediat ja nad tarbivad sama kõike muid asju. Ja sellepärast on nende töökohtadele kandideerimiste arv, ma ei tea, mingi, ma ei tea, inimesi võetakse tööle 10 000 ja kandideerib 200 000. Ja see ei ole mitte mingit vahet, millises sa nendest 200 000 võtad. Sest et tõenäoliselt sa vallandad ta nagu nii aga aasta pärast. Okei. Okay. No ma sain su arvamuse ajalt jälle. Te olete pisanud seda vestlust yeah. just ükskord. Yeah. see on väga, väga huvitav mõte ja tegelikult see on nii palju aspekte, mida peaks nagu sinus pidama. Sest mõne inimese elu võib olla nagu kuredi fucking, kuni ta on 70 ja ta ei ole teinud mitte midagi erilist, eks ole. Ja kui ta oli 70, siis ta tegi midagi. Aga enne seda sa võisid vaadata elu kui täiesti taelne, nagu iga teine inimene. Absoluutselt, seal on igasugune. Ja ka vastupidi, kus ta ongi elanud terve elu.
ja pole mitte midagi toimunud . see on nii palju aspekte . ei , muidugi on , seda ei saa võtta nagu selle kõigega , ma vaidlen , kas ta seda lihtsalt sellepärast , et vaielda nagu seda fucking pointi , aga nagu . jaa , aga üks asi on küll see , et näiteks kui sa vaatad Apple'i praegu seda kuradi tüüpi , eks ole , et see Tim Cook teeb ilmselt head tööd , aga ta ei ole Steve Jobs ja Steve Jobs oli Steve Jobs , on ju . There you go . et noh , kui võrrelda , et siis Elon Muski ma ei usu ka , et keegi teeks tema tööd väga hästi , mis ta teeb , aga ta võib-olla . igaüks on igaüks . Elon Musk arendaks . Elon Musk ongi Elon Musk . Fucking Steve Jobs oligi Steve Jobs . Yeah. sa ei saa muuta seda , kes see inimene oli . see ei tähenda seda , et kui teda ei oleks olnud , siis maailm ei oleks siia jõudnud . jah , neid asju võib-olla poleks sellisel kujul olnud . progress on samamoodi ikka ju . laiemas mõistes absoluutselt iga jupp selles suures masinvärgis asendatav . ei ole . No, ei ole , teatud on. Asjade , teatud inimeste puudulekul ei juhtu teatud asju . jaa , absoluutselt nõus , aga see ei tähenda , et suuremas mõistes progress jääb. Seisma jääks sellest . kuidas ? Sa tahad öelda mulle , et kui Steve Jobs poleks olnud , iPhone ei eksisteeriks praegu , siis me elaks kuradi kiviajas ikka veel oma telefonidega või ? ma arvan , et telefoni jääks veits telefonid oleks veits teistsugused küll . 100%. Kiviajas oleks . jah , need oleks teistsugused , aga tehnoloogia areng näiteks selles mõttes poleks seisma jäänud , sest et üks inimene ei kuradi ei sündi . võib-olla täiesti . siin on see küsimus ka , et mis ajalõikes sa vaatad seda . et kui me räägime mingi 100 aastat , siis tõenäoliselt see . ei , aga ehe näide on ju sellest . 70-ndatel või 80-ndatel Windows tõi välja selle tahvelarvutisüsteemi . keegi ei võtnud seda kasutusele  sellepärast , et see oli sitt ja see visati kuskile kuradi prügikasti , see idee . sittest tehtud ja . et Steve Jobs tuli ja näitas , et näed , me saame kõik seda kasutada ja tänapäeval on kõik kohad kuradi tahvlid täis . aga Steve Jobs tegi seda , mitte nagu siis... näed , kõigil teistel oli võimalik seda teha . Bill Gates , kes oli temaga nii-öelda võrdväärne , nemad üritasid ka seda teha , nad ei suutnud seda teha . So ? mu point on selles , et Steve Jobs oli see inimene , kes tõi reaalse revolutsiooni kaasa mingisuguses tehnoloogia valdkonnas . ei , ta fucking müüs selle maha , see on tehnoloogia . jaa , aga see ongi asja point ju , et tehnoloogia kasutusele võetakse . noh , okei okay. . Tesla mõtles ka sitaks erinevaid tehnoloogiaid välja . ja sa väidad mulle , et mitte keegi , see Tsuki Hiromanti , sa oskad mulle öelda , et mitte keegi teine maailmas ei oleks suutnud seda teha . mitte keegi teine maailmas ei ole siiamaani suutnud sellist revolutsiooni teha . ei enne ega pärast , tehnoloogiliselt . tavakasutajate elektroonika tarbeseadmete suhtes . ütle seda vennale , kes ratta leiutab . see ei ole sama . ja jalgratas , jalgratta leiutamine on sama , mis nagu Wrighti Brotherid lennutasid fucking lennuki . see on samamoodi , ühed inimesed leiutasid . teised okay. inimesed üritasid seda teha , aga üks inimene suutis selle teha . see on samamoodi nagu Edison tegi nagu selle fucking pirni . me kõik teame , et Edison tegi selle pirni mm -hmm. . tegelikult üks vend tegi veel , aga ta ei suutnud seda läbi teha . ja seepärast me teamegi , et oli Edison , kes kuradi Peeru valgusest meid pirni valgusele tegi . ma arvan , et neid tüüpe , kes selle tegid . aga me teame Edisoni . kui see oleks täpselt sama lihtne , et me kõik oleksime nagu sama võrdväärsed , siis oleks ju kõik leiutaksid kogu aeg . ja me kõik ütleksime , et ta kõik leiutavadki kogu aeg , lihtsalt keegi kuskil satub mingist filtrist läbi . asja , et inimkonna edasi . aga inimesed teevad samu asju . et see üks inimene , mitte kõik need ei viinud inimkonda edasi . jaa , aga see on . sa saad aru , et sa räägid sellest , et kõik on samadel alustel siin maailmas ja kõigil on sama potentsiaal , lihtsalt keegi , kui ta . kõigil ei ole sama potentsiaal , kaugeltki mitte . okei okay, , ma ei mõtle selles mõttes , et nüüd mingi taunisündroomiga laps võib teha kuradi Steve Jobsi tööd , onju . eriala mõistes . Mark on graafiline disainer , mina aeg-ajalt tegelen sellega , meil on tegelikult sama potentsiaal saavutada samu asju . jah , ei . graafilises disainis või ? jah , näiteks . tõenäoliselt jah . jah , ei . nii  lihtsalt ühel hetkel , ma ei tea , Mark läheb minust lihtsalt ette ja Margi mingid tööd lihtsalt , tal veab ja kuradi plahvatavad maailmas . ja siis tekib sellest mingi fucking
disainirevolutsioon. Ma ei tee kunsti, ma teen kommertsi. Ma teen kommerts kunsti, see ei saa plahvatada. Putsi, sa võidad kuldmuna. See ei tähenda mitte mingi. Ma olen nõus, ma kõik see. Aga okei, ma saan aru, mis sa mõtled. Mõtteks võib lihtsalt... Kui mitte Steve Jobs, siis keegi teine mingil ajahetkel oleks kindlasti teinud. Kui mitte Bill Gates, siis mingil ajahetkel keegi kindlasti. Ilmselt, mis on see, et kui keegi teine teeb seda, siis maailm oleks olenevalt sellest inimesest natukene erinev. See ei tähenda, et see tuleks kunagi, aga oleks natuke erinev. Ilma Steve Jobsita ma olen kindlasti, et Bill meie käes oleks erinev. Ma toon sulle huvitava näitavate siin kohal. Meile mõlemale meeldib steampunki žanr. Kui Jeesust ei oleks olnud, siis on tõenäoline, et steampunki žanri elu oleks praegune meie elu. Tead, mingis paralleeluniversumis see ongi. Selle kõik te kaasa Jeesus, ühe inimesena. Üks fucking napakas inimene. Sorry kõik kristlased ja kõik muud, kes kristust usuvad või usu. Aga üks napakas inimene, kes mõtles, et ta on kristus. Ei kaasa selle, et meie kogu muu ajalugu on muutunud. Kas Kristus mõtles, et ta oli Kristus? Või on see lihtsalt Rooma impeeriumi päris hea kuradi püramiidskeemi siiamaani kestab? See on pigem, kes selle... Aga sa aru, mu point on selles lihtsalt, et keegi teine ei oleks saanud olla Kristus. Kristus sündis ja ta oli Kristus. Ja ta tegi selle nagu sellest maailmast selle, kus me täna oleme. Ei. Isikuna, kes iganes... Ei oleks võinud. Selles ongi asja point. Buda. Kõik mitte. Lihtsalt keegi tuli ütles, et see vend on Kristus. Oled sa kindel, et tema ütles? Tema ju ei levitanud üksinda kõikesed üle maailma. Tal olid inimesed, kes panid kirja. Tal oli normaalne PR-meeskond. Aga tema üksinda ei vastuta selle. See sama nagu Guy Fieri ei saaks olla nagu... Keegi teine ei saaks olla Guy Fieri. Tema on Guy Fieri. Ja me kõik oleme kaasas selle reisiga. Keegi teine ei saagi olla Hannes Virkus. See on siiligi selgus. Jaa, aga iga Hannes Virkus. Näiteks on olemas üks fucking Hannes Virkus veel. Aga ta ei ole mina. Tal on sama nimi. Me oleme isegi samal kuu sündinud vist, kui ma õigesti mäletan. Samal aastal oleme küll sündinud, kas see on kuu aega erinevust. Me oleme kaks täiesti erinevat inimest. Kuigi samas võiks mõelda, et meil on ju sarnased võimalused. Me olime mõlemad ühes riigis sündinud, me oleme nagu suhteliselt sarnase selle ala peale sündinud, samas selles geopoliitilises olukorras, kus endisest Nõukogude Liidu sellest osast sai taas sündinud vabariik, vanemad meil tõenäoliselt olid enam vähem suht sarnases nagu majanduslikus seisus, aga me kasvasime täiesti erinevalt ülesse. Nii. Kule, see järgmine osa teeme intervjuu sinu ja temaga ja siis te võrdlete üksteist, kuidas te elud on läinud erinevalt. Minu elu on paremini läinud, ma olen kõik need head kasutanud. Ja siis plaanime, kuidas me saame teid asendada oma vahel. Ja kui teeme võrdlemise sarnaseks, sest et kui keegi küsib, et oota, aga mida sa ajad, kes sa oled, on just, ta näitab, et näe, ma olen Hannes Virkus, et nagu, okei, what? Ma mõletan siit teise näaga. See kõrdi kaks tilka vetsaks teha. Jah. Nad ei ole kaksikud, Mark. Ei ole, aga ametlikul teel. Karl, ma saan aru, et sa vaidled mulle vastu samamoodi, nagu mina vaidlen sulle vastu. Aga... Ei, ma päriselt usun, et iga üks on asendatud. Aha! Ei. Fuck. Ma juba loosin, et ma juba kõik on asendatav. Ma päriselt usun, kõik on asendatavad, aga kõik on võimalik ja kõigil on eesmärk. Ei ole, me saaks väga hästi hakkama, kui 10% populatsioonist kaab, me saaks vabalt hakkama. Aga mina hakkad hakkama? Mingi kõrgi psüüka ei ole. Ma ainult räägin nii. Ma räägin puhtalt objektiivsest tõest, matemaatilisest tõest. Ma tulen lihtsalt sellest subjektiivsest kohast, et see ei ole minu asja. Jaa, aga mina räägin puhtalt sellest, nagu ma olen kuulanud nii palju geenitehnoloogia ja nagu kõike seda, et nagu aru saada sellest, et nagu jah, me võime küll öelda, et nagu me kõik oleme erilised ja toredad ja kõik muu, aga geeniline see, mida geenid edasi annavad, annab meile nii suure nagu eilise teiste seas, kellel on teissugune geenipagas, et me ei...
see on väga, see on sama nagu spartalased, kunagi need kuradi nõrku lapsi viskasid kuskile kalju ääre ja saatsid nahku ja sellepärast spartalased olidki nii tugevad ja nagu kardetud sellepärast, et nad tegid ise selle geenilise valiku, nad vaatsid ja võtsid tugevad ja jätsid nõrgad kuskile nahku. Ma ei ütle, et me peaks, me peaksime seda sama tegema, aga ma räägin, seal on tõde sees, sest see vastuselihul see ei oleks nii olnud. Vaat sellega selles mõttes, okei. Okay. Ja see kehtib täna päevani. Me ei ole, esiteks, mina arvan, et mitte keegi meist ei ole eriline. Meil on unikaalsed kogemused, aga me ei ole mingid special snowflakeid, kuradi, mida iga. Me oleme lihtsalt inimesed, ainult. Iga üks meist. Ma olen nõus sellega, et looduslik valik võiks eksisteerida. Ma olen nõus sellega, et meditsiin on olgugit elu mugavaks teinud. Ja see tõttu meie see üldine inimkonna geenifond on päris perse keeratud sellega. Ma olen nõus sellega. Ma olen nõus. Sellegi poolest väga palju on juhtumeid, kus inimesed, kes muidu looduses oleks lihtsalt ära surnud, keda on poputatud, elus hoitud, on üles kasvanud ja teinud asju, mis on mitte maailma mõjutanud, aga vähemalt enda ühiskonda. Nende lähikonda vähemalt. See on, see, jaa. Sa tahad väita, et kuna sinu elus ei mõjuta, aga kuna selle pereelu näiteks see tegi ilusaks ja paremaks see, et see inimene eksisteeris ja ma ei tea, läks mingit vabatahtliku tööd tegema, kuigi ta on ise mingi kuradi jalgu pole ja on Downi sündroomiga, aga teeb vabatahtliku tööd ja teeb kogukonnale head. Sa väidad, et ta on mõtetu või? Ja kus ma seda ütlesin? Ma rääkisin sulle, sa küsisid mu käest konkreetsed näiteid ja ma tõin sulle konkreetsed näiteid inimestest, keda kõik inimesed teavad, kus on näiteid sellest, et inimesed ei ole. See ei pea olema Elon Musk selle jaoks, et olla nagu oluline, vaid ma räägin lihtsalt sellest, et on oli inimesed nagu Elon Musk, kes on olulised või olulisemad kui teised inimesed. Näiteks selles kogukonnas, kui on sul see sama selle Downi sündroomiga inimene, kes teeb vabatahtliku tööd ja on kogu sellele ühiskonnale eeskujuks, siis mida kogu see ümbritsev ühiskond teeb, et tema on see, kes on ühiskonna selle jaoks nagu see eeskuju. Siis võiks ju kõik üksteisele eeskujuks olla ju. Aga ei ole. See on asja point. No. Eks siis see ikkagi ei ole nõus minu, et iga üks on oluline. Isegi okei, okay, fine. Ma ei ütle seda, et sa pead olema... Arvan, et on. Isegi mingi suvaline kriminaal ja mõrvar on oluline, sest ta, ma arvan, väga paljud on oluline õppu. Ma ei hakka ütlema, kes on oluline või kes ei ole oluline, aga ma ütlen, ei ole. Kuidas sa just tegid seda? Sa ütlesid, et ei ole inimesi olemas, kes on olulised. Vastu pidi, ma ju räägin just, et on olemas inimesed, kes on olulised. Vaata, ma räägin seda, aga ma räägin, et kõik ei ole olulised. Vot see ongi see, sa ütlesid, et keegi vähemalt ei ole oluline. No, aga vot see ongi see, et ma arvan, et see ei ole sinu koht. Ega sinu ei, aga ma ei hakka inimeste näpuga ütlema, et sina ei ole oluline, vaid sina oled oluline. Aga ma räägin, matemaatiliselt on tõenäoline, et enamik inimestest ei ole nii olulised kui mõned inimesed, kes on. Mis arvutus see on, näitamust arvutus? Või mis parameetrit sa kasutud nagu? Mille jaoks ei ole oluline? Eesti inimeste. Nii palju inimesi on, kes elavad kogu oma elu puhtalt mingisuguse vale arvamusega ja või mingisuguse vale kasvatuse või mis iganes asjaga ja nad ei võta ühtegi sammu selle jaoks, et parandada enda ja enda ümbritsevat inimeste elu. See on selle asja point. Kas neil on see lõppkokkuvõttes, kas neil on see mingisugune asi sees, et nad võiksid seda teha? Me ei tea, aga kuna nad ei tee seda mitte kunagi, siis me ei saa ka kunagi seda teada. Ma näen päris suurt vajadust neil. Ja ma näen päris suurt põhjust, miks nad eksisteerivad. Need inimesed, kes mitte midagi ei tee. Jah. Mitte midagi ei tee. Miks nad siis on olulised? Mitte midagi ei tee. Muidugi, et see on suht võimatu. Mitte midagi teha on võimatu. Kui sa mitte midagi ei tee, siis sa oled surnud. Aga okei. Okay. Nüüd, kui sa ei hinga, siis sa oled surnud ju. Aga kui sa nagu füüsiliselt midagi ei tee näiteks ühiskonna jaoks, siis sa vähemalt õpetad teistele inimestele näe, mis saab, kui sa ei tee mitte sittagi. Need, kes siin näevad. Okei. Okay. Väga vajalik no, õppetund. Ütleme nii, et... Aga nagu
ütleme nii, et see on väga sügav kuradi see filosoofiline mõte, mida peaks või mida võib siin tunde tegelt arutada. Et siin on nagu väga palju arutamist. Midagi on. Ma leian. Ja tegelikult täiesti palju faktorid, mis peaks arvestama endas, et see on nagu crazy. Ma juba unustasin ära, kelle see kuradi unpopular opinion oli üldse. Karli unpopular. Minu. Okei. Et minu järgmine see unpopular opinion oli juba ära see vanile jätis, nii et okei. Ei, kus oli, jah. Aga läheme taaskord midagi lõpus vahab juurde, et see on jällegi toidu põhine, et burger ja pizza. Nii. Burger ja pizza? Overrated. Inimesed söövad neid ja tellivad neid ja kõik kohad juba ring, kus sa pöörad on. Burger ja pizza. Nagu pigem burger vist on overrated. Nagu no burger kindlasti, see on mul esi kohal ka ja pizza pitsaks, nagu see on mida iganes, aga nagu burger just eriti just imsi. Ja enamasti just sellepärast, et enamasti kohad pakuvad seda ja kui sa proovid, see on mingi tomatest läbi liunend, kuradi vanaema kotlet, kus mingi võibolla suvalise kasmega mingi sõike nässakas sai täiesti suvaline poe oma ja siis söö seda mingi kuradi poole meetrist tükkina. Palju õnne. Annes naudib seda. Kas sa oled näinud kuskil väljas burgerit tellimas või? Ei, ma räägin nüüd üldse. Ma olen suu 100% nõus, et enamus kohts on su burger täiesti mõtetu asi, mida sa kuradi panna menüüsse. Ongi. Aga mu erinevad pitsa kohad panevad burgerid endale nüüd järsku. Ma leian, et see tuleb just sellest, et kuna inimesed tahavad seda, siis päris palju kohad pakuvad seda. Et nagu ma just, et see tuleb ei kusagil. Juhu, see on nii kuradi populaarne. Ja ma räägin, see on kuradi Eesti lemmik toit nüüd. Number one nagu. Jah. Kui ma isegi Volti vaatan mingid populaarsid toite või mis iganes, mis need kohad tellivad, et siin nagu üle ühe on ikka mingi burger. Ma ei saa vastu heelda. Enamus pizza ja burgeri kohad on täiesti ja teine asja on ka see, et väga väheseks oskod actually head pizzat ja burgerit teha. Et see on süüke, et okei, seda ma tahan. Või saa vastu veelda. Et nii. Mõned burgeri kohad on olulisemad kui teised. Jah. See on väga subjektiivne. No nii. Kui praegu selle Volti lahti võtsin praegu, siis popular right now. Esimene on cheat meal burger, teine on vaflid ja kolmas on McDonald's. Mac on Voltis, jah? Oma juba, jah. See isegi peab uksest välja minema, et McDonald'sid saada. See on eriti kurb, nagu. See on kurb. See on juba kurb, nagu. Kule, kui sa ei teadnud seda, siis kurvem on see, et McDonald's on tihti peale number one. Päris tihti. Ma arvan, et see oleneb sellest piirkonnast. Kindlasti. Eks ta on sellega seotud. Aga ma ei osa, et kui kellegil McDonald's ligi teil on, et aga jah, oleneb. Mr. Card. Jah. Kõrred on mõtetud. On küll. Ei peaks eksisteerima. Ainuke kord, kui kõrs on kasulik, siis kui sa teed õigesti, sa on puukat. Saaks kilma kõrreta. Ma olen sellega nõus, et muidu kõrs on mõtetud, on siis, kui sa oled laps, on fun juua.
Ja teine asja on see, et sul on mingi kokteil vastav, mis nõuab seda, et sul on kõrv, kuna see koostus on selline. Ja ala, ma ei tea, mojito tegelikult on nad halb juua, see on nii palju mingid asju. Ja. Et siis see on põhjendatud, muidu on nagu nahkui. Ma ei tea, mulle ei meeldi mojitod nii, et pohve. Kule, neid kuradi margaritasid tegime, neid panime ilma kõrreta. Mina vähemalt panin. Jaa, see on... Margaritat juuakse ilma kõrreta. Margaritat juuakse järgma kõrreta, sest on sinna selle, tegelikult käib selle klaasi ääre peale käib see... Suhkur. See fool. Mingi suhkur või mis on siit? Sugar. Sugar. Suhkur. Okay. Fooli käime. Ma ei tea. Vahel paneks mingi... No oleneb margaritas selles mõttes, et kui me ikka mingi maasika margaritat teeme, et ma kui hapusuhkur. Soole klaasi ääre peale käib. Mingi hapusuhkur ei käime. Ma ei tea. Ei, no sa teed selle fucking klaasi ääred, et siruniga kokku ja siis kastad... Ah, jah, siruniga, jah, just. Mida käid sinna käib? Aga jah, kõrred, mõtetud. Keegi oskab margaritasid, keegi oskab margaritasid. Pigem jah. Teevad rohkem siit. Yes. Ainuke kõrre hea kasutus asi, mida ma suudan mõelda, kui sa teed jääkohvi. Seda on mugav juua. Aga that's about it. Kui sa oled on the go või roolis või midagi, siis kindlasti on põhjendatud. Ja seda ma mõtlengi. See ei peaks roolis üldse jooma. Aga vahel on vaja. Vaja lausa või? Kui suures. Mis valikuid sa oma elus tegid, et sa pead? Jää kohvi või? Need on I'm blessed. Yeah. Okei. Okay. Kui sa näed õnnistusene, siis mul on hea meel su pärast. Türa, ma... Ane sõstab seda... Pärast seda podcasti ma olen lihtsalt nagu number üks ei teatud kuradi inimene maailmas lihtsalt. Miks? Kuradi needy. Miks? Ma ei saa aru. Needy bitch. Tõtse on nõu see, et mingi tästi kaitsid enda seisukohti. Jah. Ja inimesed on ebavajalikud. Keegi ütleb mindagi üle, kõik asendatavad. Kus mu jääkohvi on? Out of my way, peasants! Oh my god. Kus üles elusive unicorn Starbucksi jääkohvi vaata müüakse osades poodis, kui te olete näinud äkki. Vaata näinud, jah. Ma olen ostnud ka, ta maitsib nagu kohvi. Ma pole kunagi ostnud. Just gonna say it. See näeb välja nagu, see oleks mingi tüks ikka. Ma vajal ostnud. Kuulajatele väike disclaimer, et meie diskussioonid Hannesega ongi hästi kuumaverelised, sest me oleme hästi kirglikud inimesed. Ja me ei vihka ennast üksteist pärast seda, kui me oleme vajal. Karatsi Sotski Parni. Me saame aru, et nagu erinevate armumustega saab ka koos eksisteerida. Ja, Kristoffer. Jah, vaikla. Nii, meie viimane see fucking Geri arvamus või? Troppi. On ju? Jah. Meil on, see peab olema eri arvamus või? Popular, non-popular opinion. Mis iganes. Ma arvan, et te olete sellega nõus. On, jah. Aastavahetus Jaanid ja sünnipäevad on üle hinnatud. Nõus. Täiesti nõus. Aastavahetus vist veel eriti. Nagu kõik kohustuslikud peod on minu mõttes. Ma ei ole, okei, ei. Ei, ma ei ole jaanipäevaga nõus. Ma olen nõus sellega, et jaanipäeva peod on natuke üle pandud. Aga jaanipäev ise... Ja ma mõtlesin jaanipäeva pidu, mitte jaanipäeva oma selle... Ja jaanipäeva pidu, et joome täis, paneme kõik põlema kõrdi fucking... Ma ei tea. Magame kõrdi fucking... Modernised traditsioonid on natukene üle võlli nagu. See, et... Jaa. Seda küll, jah. Sellega ma nõus. Kuradi 12 päeval oleme juba täis ja grillime kuradi teinedise nägusid juba grilli peal vaata, et see nagu ei ole... Viis kasti õlut ja hüppame üle lõkke ennast põlema ja juhuureis. Kuule, ükskord hüppasin üle lõkke teie keali. Ei, ma tean, tegelikult on. Kui sa mõistuse piirest teed, see on fun. Aga... Ja sünnipäev, no ma ei tea, et sa tähistad... Kellegi inimese mingit asja, et see on nagu one day in year, aga nagu pole natukene üle sellega, et inimesed võtavad seda liigub tõsiselt. Yeah. Kuule, miks sa peaksid olema õnnelik? Õnnelik selle päeva üle, kui sa oma ema eest põgenesid lõpuks.
see on see päev, kus tegelikult sinus sai ema sees põgenesid. Sellepärast, et see oli esimene moment, kust psühholoogiliselt sa lahmesid oma emast. Sest et siis te olite üks ja pärast seda enam te olite kaks ja see on sinu jaoks see moment. Tegelikult pidi psühholoogiliselt olema see moment, kus sa saad aru, et ei ole sinu ja ema, ei ole kogu maailm, kui tuleb mängu isa. Hoolimata soost, siis sellest momentist tekib sul mina pilt, sellepärast, et sa saad aru, et ei ole ainult sinu turvaline see ema moment, vaid on ka kolmas inimene ja te võitlete armastuse nimel nagu koos psühholoogiliselt. Ja siis hakkavad ja see on juba lisa. Ja kui sul on näiteks mingi tõed vennad juures, siis aga see uus aasta ja sünnipäev on tegelikult niimoodi, et pigem see sünnipäev on minuaks olulisem mitte endale, vaid üleüldises mõistes inimeste puhul selle tõttu, et see on sinu uus aasta, mitte see üld kasutatab uus aasta nii-öelda. Et kui me loeme seda, et ma tegi ümber päikese ühe tiiru inimesed. Laseme kõrred ilu tulestikku. Ei, ma olen täiesti nõus, et te peaksite seda rohkem täistama, kui mina 30 saan, kui see, et maakeral see just see 2020, ma arvan, et see on rohkem täistamist väärt. Maakera ei saanud 2020. No see, mis meie ütleme, et see 2020. Hannes on kristlane. Maakera ei ole 2020 aastat. Ei, see ei ole, uus aasta ei ole maakera. Aga nii me täistame seda ju. Me ei ütle, et maakera on 2020 aastat vana. Lihtsalt 2020 aastat on Georgiuse kalendri järgi Jeesuse. Jaa, aga nagu see nii me täistame seda, et see on see sünnipäev. Nii on 2021. See on lihtsalt aasta number, see ei ole sünnipäev. No aga kuidas sa eristad seda? Mina ei ole seda kunagi sünnipäev. Aga see on same, sul on ju samamoodi, sa saad 30, 31, 32, 33. Jaa, aga see on see, kui kaua mina olen siin maakera peal olnud. See on minu vanus. Aeg on relatiivne. See on minu sünnipäev. Me loem. Aeg on ainus konstant. No täpselt, aga kui sa tead, kus sa oled 30 aastat maa peal olnud, võib-olla sa oled olnud 28,5. Meie aja arvamise järgi. Täpselt. Aeg on kokkuleppe ju. Aga meie aja arvamise järgi. Selles mõttes, selles aja, selles süsteemis ma olen... Aga selles samas süsteemis on maa 2020 aastat vana ka, sest meie aja arvamine hakkab Jeesuse sünnist. Ei ole. Maakera on meie aja arvamise järgi ju vana ta on. 2000 aastat ja 2020 aastat, sest et me hakkasime lugema aastaid Jeesuse sünnist. See on see, milles me oleme kokku leppinud ja me igapäevaselt elame selles süsteemis. Meie aja arvamise järgi on maakera 4543 korda 10 aastamise 9 aastat vana. Jaa. Yeah. Sest järgmine kord, kui see lepingule ka Jeesus elas ju. Proovi seda. Ei. Nagu aeg enne Jeesust eksisteeris ka ju. Lihtsalt meil on kokku lepitud, et meie lääne maailmas loeme aega lihtsalt sellise kuradi süsteemi järgi. See on tõsit vajast ära saanud. Kuidas ei? Maakera ei ole 2020 aastat vana. Debiilik. Nüüd ma ütlesin küll, et debiilik. Sõima ma lause. Jah, see on lihtsalt, see on laus lollus juba. Hannes naerab selle. Aga... Mis ma ajusin? Aga... Ei. Ma arvan, siin on perspektiivi küsimus ka, kuidas sa tahad seda lugeda, eks ole? See on teaduslikult lähenetud. Ära hakka, see on arvamuse küsimus. See ei ole küll koht, kus öelda, et see on subjekt. Ei, aga tegelikult, okei. Kui ma päriselt räägin. Ei, no, kui sa oled kristlane, siis sa ei usu sellesse, et see on 4,5 miljardit. Seda nagu nii. Olgugi, et Kristus tegelikult elas esimesel sajandil. Aga nagu, okei, okay, kui me võtame, aga kui me tegelikult tõsiselt võtame seda nagu banaalsust, sellest, et me ütleme, et nüüd on aasta 2020, siis see on debiilsus ju. Ja, ongi. Tegelikult on ju see üks süsteem, mida pakutakse. Oli vist türa, mis fakt Tais on mingi, ma ei tea, mis seal on praegu mingi 6900 või ma ei tea, mis seal on 8800 või ma ei tea midagi sinna kõnti väitek ma otsin selle time türa,
Te võite oma järgmine asja, ma otsin. Tegelikult see on hästi huvitav. See sul on. Ah, mul on ju. Fuck. Ja mul on kõik. Sa tegite top 6 või? Või sa ütlesid, et teeme viimase? Ei, ei, mul on top 5. Nagu... Ma ei tea, mis meil juhtus, aga... kõrvalt ma otsin seda asja, et kus ükskord oli mingi värk, et üks nii-öelda vandenõu asja on, vaata, kus on see, need kadunud aastad. Et meil on tegelikult aasta 1600 midagi, et keegi oli midagi nihverdanud seal ajapidamisega. Olete kuulnud yeah. sellest või? Ma kõik seal leia seda asja. Oot, mis asja? Sita see. Jaa, oota. See liiks konkreetne, Phantom Time Hypothesis, vah? On jah, vandenõu teooria, mis ütleb, et mugavad on sinne Püha Rooma see imperaator Otto kolmas ja paavst Silvester teine. Silvester. Ja võimalik, et Byzantia imperaator Konstantin 7 otsustasid, et nad in order to place them at the special year of AD 1000 and to rewrite history to legitimize Otto's claim to the Holy Roman Empire. Not, believed that this was achieved through the alteration, misrepresentation and forgery of documentary and physical evidence. According to this scenario, the entire Carolingian period, including the figure of Charlemagne, is a fabrication with a phantom time of 297 years added to the early Middle Ages. Et nad lisasid 287 aastat. Ehk siis praegu peaks olema 1723. Et siuke värk. Mhm. Siuke, kellele vandenõu teooriad meeldivad, siis see on siuke huvitav, millest suhkanda. On jah, vahepeal on mingisugune aeg, kus ei ole nagu väga palju kirjanduslikke neid. Jah. See on vist see, kus see alguse sai. Selle ideele on jah. Watch. Aga Karl, mis sa otsisid või sa leidsid või mis sa teed? Ei leidnud veel. Okei. Mul... Te võite mul, muid asju rääkida. Mul on viimane, siis see on, et popkultuuris siis Batman tegelasena on igav. Sest et Batmani huvi on täpselt nii on täpselt nii huvitav, kui huvitav on tema see vastane. Ma ei ole sellega nõus. Ma tean, anna selle meeldib Batman. Ma mõtlen tegelasena. Ma saan aru, et nagu... Mulle ka tegelikult meeldib, aga... Et need koomiksid ja multikad eriti vaata. Need just need täiskasvunutele mõeldud animatsioonid on ju. Yeah. See on ikka verd ja vägivalda normaalselt. Ah, muideks, Hannes, kas sa vaatasid selle Batman Ninja ka ära või? Ma proovisin vaadata, see ei raske vaadata. See on vähe teistmoodi on ju. Aga see oli hästi tõsine vähemalt. Ma saan aru, et need nagu temaatikad ja teemad, mis sealt nagu läbi käivad, on väga tõsised ja raske oli vaadata. Tumedad. Ja... Aga see ei ole tegelasega selles mõttes ju seotud. Ma ei tea, tegelasena. Sa oled rikas, sa oled lihtsalt katki peast on ju, ja sa arvad, et sa oled mingi kuradi nahkiir ja lihtsalt mängid oma mängiasidega. Yeah. Ma ei tea, ma ei näe rohkem... Samas ma ei ole kunagi süvenenud Batmani. Ma ei ole seda sügavust nagu otsin. Tegelikult ta on mingi hull assassin, kellel on mingi hull backstory. No esiteks ta ei ole mitte lihtsalt rikas inimene, vaid ta on sisuliselt nagu Buda, kes jättis oma rikkused ja läks nagu laia maailma nagu avastama. Juba tuleb sügavust. Nagu mingisuguse uue võimendele läks tagasi sinna nagu maailma, mida ta vihkas selle jaoks, et oma isa pärand nagu õigeks teha. Teiseks on nagu see, et tal on poeg, tal on naine, kes on selle mingi kuradi assassini, nagu pea assassini, maailma assassinite liidu tütar. Või nagu selle pealiku tütar on tema naine ja nende poeg on nagu mingi oma, et kuradi marakratt.
lisaks need erinevad Robinid, mis on tema nagu õnnestumised ja mitte õnnestumised, Nightwingi puhul siis õnnestumine ja selle ühe Robini puhul nagu Dick Graysoni puhul siis see kuradi läbikukkumine, kes siis kelle Joker ära tapab, et nagu seal on nii palju neid väiksed nüansse, mis tulevad nagu nende asjade puhul nagu välja ja kui sellesse nagu süübida, mida ei ole filmides tehtud, seepärast, et filmid on alati nagu ühe ja sama loo järgi põhimõtteliselt alati tehtud, siis jah, ta on nagu läbi nämmutatud ja leierdatud nagu lugu, aga nagu seal on oluliselt rohkem tegelasena seda sisu, kui näiteks ütleme Peter Parkeri puhul, kes on nagu tegelikuses lihtsalt hea nerd, vaata, kes on lihtsalt südamlik nerd. Samamoodi võiks öelda, et Spider-Man oma tegelasena on palju mõtetum. Ja ma arvan ka, ma olen pigem Hannesega nõus, et ta on ikka päris kompleksne ja huvitav tegelane, ma arvan. Ta on kompleksne, aga võibolla enamus lugus ei keskendu nii palju tema peale. Pigem ta on sõike, et oh, I gotta find this problem, okay, blah, blah, kõige põnevam, blah. Kõige põnevam. Kõige põnevam. Kõige põnevam. Kuri ja siis on mingi villain, kes võtab kogu uvi enda peale. Kõige põnevam Batmani osa on see, mis on iga inimese, või nagu ütleme, tava inimeste risti vastupidine see omadus on see, et ta ei karda olla halb tegelane selle jaoks, et teha head, kus enamus inimesed tahavad olla head, et neid armastatakse sellest, et nad on head. Ja see on hea asi, mida nad on üritanud nagu rakendada. Aga kas või Nolani filmides, nagu see Christian Bale'i Batman on nagu mingi suht iseloomutu minu ajaks, whatever. Tal on vahepeal väiksid sellised nüansid ja siis need jäävad ikka kuskil taustale, et tuleb Heath Ledger'i Joker ja siis on nagu holy shit, kui lahe see on. Ei, absoluutselt. Aga nagu sellepärast... Või Bane, on ju. Et seal on tegelikult väga palju ja kus juures selle kohta on terve üks podcasti osa, kus nad analüüsivad Batman The Animated Series, kus on üks, võimalt me ükskord rääksime ka podcastis sellest. Ja seal on välja toodud see, et kogu see asi on Bruce Wayne'i välja mõeldud maailm pärast seda, kui ta vanemad tapeti. Ja kogu see on tema skisofreenia, mis on nii-öelda see Batman The Animated Series. Ah, jah, siis, see on päris creepy. On, jah, see on väga loogiline. Aga Tai kalendris on, mis kasutab budistiku kalendrit, on 543 aastat Gregoriani kalendrist ees. Ma leidsin ka selle enda oma üles nüüd. Holocene kalender lisab täpselt 10 000 aastat siis praegusele domineerivale kalendrile. Ehk siis 10 000 aastat sellepärast annab, ehk siis praegu 2020, 12.020, sellepärast paneb juurde, et see läheb siis Holocene geological epokiga ja neoliitilise revolutsiooniga kokku, kui inimesed siis selle korilas küti elustiilist liikusid agrikultuuri peale ja rohkem nagu püsivamat asutuste peale. Kas see on lihtsalt sellepärast, et me suudame selle nagu vähe täpsemalt kuidagi ajalast ära märkida versus mingi muu aeg, mis nad ei valinda? Miks just see? See ajastu, mis läheb sinna? See põhjus oligi see, mis ma praegu ütlesin. Küsige Cesare Emiliani käest, kes on... Ei, ma mõtlen, et miks mida siis, kui me AFist inimeseks hakkasime arenema mingil etapil. Sellepärast, et siis on näitasin esimese kultuurilisi jäänukeid, aga see on sellepärast, et siis oli see aeg, kus oli see suur ujutus ja suur mingi jääajalugu või mingi muu asi. Ja viimane see nagu suurem jääaeg lõppes siis ja siis sellest ajast on neid asju leida. Et just kui uus algus. Et just kui uus algus. Jaa, siin on okay, kirjas. Nii, neli põhjust, miks ta nagu pakkus välja. Karl, see võid 9. aastal. Jaa. Okay. Ei, praegu on okei okay, veel. Et see Anno Domini aeg paneb Jeesuse sünni kuskil aade ühte, aga kuradi kaasaegsed inimesed on leidnud, et ta elas kuskil, et ta sündis kuskil 4 enne Kristust, eks ole. Et see nagu... Pole loogiline, et paneme selle Holocene või Holocene revolutsiooni nagu kaugemasse punkti ja see on üldisem ja see on võibolla täpsem. Ja siis tegelikult universaalselt Jeesuse sünd ei ole mitte kuidagi seotud inimkonna arenguga, et Persis Event vaata. Ta oli teadlane, kes selle pakkus vaata välja, sest et see ongi see human era calendar. Anno Dominil ei ole 0 aastat. See on paha. Tal ei meeldi see.
Jaa, aga see on ka õige, sellepärast, et me ei saa öelda, et see oli nüüd see aasta. Ja ei saagi. Sellepärast ma ütlengi, sellepärast ma kogu see asi oligi see, mis ma rääksin, on banaalne see, et me ütleme, et on aasta 2020. See on see sama point. Ei, nagu see on debiilne jaa, aga nagu see on lihtsalt see süsteem, milles enamus maailma on praegu kokku leppinud ja see on see süsteem, mis meil on. Me võime seda muuta, absoluutselt võime. See lihtsalt on see süsteem, mis praegu on. Aega nii kui nii ei eksisteeri, kui time is a construct. Sellepärast ma paningi puid alla. Et maailm on 20 aastat täna. Debiilik. Jah, kui sul ega tegelikult keegi keeles, et seda kasutada, kui sa teed mingisuguse, ma ei tea, projekti või mingi töö või mis iganes, kus sul on täiesti enda kontrolli all kõik, siis sa saad täiesti vabalt rakendada, et näe, mina tahan sellist ajasüsteemi kasutada volund. Ja sa tegeled mingi moodi ajaloo mingi asjaga. Ja aksepteerita lihtsalt. Sa võid dokumentide peale kirjutada, et praegu on aasta mina enne, aga nagu keegi aksepteeri seda lihtsalt, sest see ei ole ametlikult. See ei ole üldises raamis nagu kokku lepitud selliselt. Aga ei, no, nagu, sa võid teha, mida iganes tahad ja sa võid, ongi. Täna on margi aasta. Täna algas margi aasta ja nüüd ongi margi aasta. Ja kõik. Ja minu aja arvamine on 10 kuud, mitte 12. Fuck you. Yeah, mul on 10 hooaega ka veel. Yeah. See on küll paks aeg. Jah, paks aeg, kus see doesn't exist nagu. Tulega, tegelikult... Ei, vaata, mingid asjad on ikka rakendatud sellega, et see üks aasta on ikkagi seotud sellega, et me teeme ühe tiiru ümber päikese täpselt, on ju. See on nagu suvaline. Et mingid asjad on nagu teaduses ka kinni. Aga see on lihtsalt üks selle trackimise süsteeme, mis on neid süsteeme, kuidas nagu päikese seda samat aega ja samasid hooaegasid ja samasid kuutsükled, neid süsteeme on teise. Sa saad... Päikesekalendreid on ka erinevaid. Sa saad öelda, et ühes kuus on mingi, ma ei tea, 40 päeva või mis iganes, et siis sul venib see 10 kuu peale. Ja Egiptuses arvestati näiteks vanasti teistmoodi täiesti aega. Seal ei olnud 30 päevased kuud ja 12 kuud. Ja 24 päevased või tunnised päevad. Need on süsteeme on erinevaid. Lihtsalt see, mida sina tead täna sekund, minut, tund. Mis on pandi kasutusele süsteem. Siis, kui hakkasid rongid käima? Need olid päevad ja kuud. Tunde arvestati ja minuteid otsaselt niimoodi mitte, aga see rongide kasutus tõi selle vajaduse, et inimesed oleksid ühel ajal ühes kohas. Jah, ja siis japsid võtsid, panid seda edasi veel. 15 minuut varem oled kohal, see juba hiljaks. Jah, aga nagu samas, kui sa oled kõik ühiskonnana selle kokku leppinud, normaalne. Jah. Siis nii ongi, jah, see on okei. Okay. Me oleme ühiskonnana kokku leppinud, et kui kella 8 kutsutakse õhtul kellegi juurde peole, siis on normaalne kell 10 kohal jõuda, sest keegi nii kui niisind enne jõuda. Jah, ei täpselt. Nii on. Kas teile veel mingid asja, mis on väga ebapopulaarsed? Jah. Mul on väga ebapopulaarne. Nii. Tulista. Ma arvan, et Hannes sellega on nõus, aga ma arvan, et see on väga ebapopulaarne ikka. See massispirituaalsus on bullshit. Kui sa käid mingites kuradi gruppimeditatsioonides ja sa käid kuradi kambakesi trummi löömas, siis see ei tee sind vaimselt ja spirituaalselt kõrgendatuks ja paremaks inimeseks. Kui sa käid ringi ja sa vajad teistelt samasuguselt mõtlevatelt inimestelt validatsiooni, et see, mida sa teed, on õige, siis sa oled debiilik. Ma olen sügavalt spirituaalne inimene ja ma käin lihtsalt metsas ja ma olen oma ette selle metsaga ja ma saan sealt selle asjaga. Et mul ei ole vaja mingit gruppi inimesi, et koos trummi lüüa, et tunda ennast kui spirituaalne inimene. See massikultuur on bullshit. See on nii jõhkraks täin kais. Ja see on nii võlts. Tõsi. Ma küsin, ma ei vaidle sulle... Ja inimesed asjad sellest nii-öelda fake maailmast välja pääsu, aga siis lähevad tegelikult mingid sarnast teed pidi. Kui midagi. Jah, nii on. Jah. Ei, ma ei maagu mõtlema selle peale vaata, et ühest küljest on see nagu validatsioon, aga teisest küljest on see ka nagu... Osad inimesed on rohkem nii-öelda karja inimesed ja osad inimesed on rohkem eraklikumad inimesed.
jaa, ma saan sellest ühte kuuluvuse asjast aru. See on okei, see on fine. Nagu grupiga koos asju teha, see on fine. Aga kui sa käid seal puhtalt selleks, et tunda ennast nagu mingi kuradi kõrgendatud olend nüüd, see on bullshit. Sest väga palju on sellised inimesed, ma olen näinud. Ma olen käinud ikka nendel kuradi grupi nagu ala mingit kongi asjadel ja meitsioonides asjadel. Mul ei meeldi need, mul ei sobi need, aga see ei tähenda, et kellelegi teisele nüüd ka ei tohi sobida see. See on bullshit. Tohib ikka. Ja need üht, nagu grupi asjad on fine, kui see sobib sulle. Lihtsalt seal on väga palju inimesi, kes on sellised nagu... Fake news. Sa näed, et nad muud moodi ei saa olla kuidagi nagu sellised enesega tegelevad enesega koos olles olevad inimesed kui see, et keegi teine ütleb talle, et ja sa oled eriline ja sa oled võimas valgus olend nagu. Nad ei julge muul ajal ise enda kui üksi olla, kui sa paned pimedusse tuppa nädalaks. Ja aga see on ka see, miks ma ütlesin sulle, et kõik inimesed ei ole unikaalsed. Ei, kõik inimesed on, kõigil on unikaalne kogemus. Kõigil on unikaalne kogemus. Mustreid, Hannes, mustreid, ma olen sellega nõus, kõik inimesed, absoluutselt kõik inimesed jälgivad mingid mustreid. No inimesed on lamm, inimesed lähevad kaasa asjadega, mis nad ise ei tea, miks nad kaasa teevad, see on tõsi. Et selles mõttes, et kui sa oled natuke lost, et sa mõtled, et sa teed spirituaalsed asju, aga nagu sa ei kuidagi ei ole nagu nii-öelda oma valgustest saanud või mis iganes on ja siis võibolla peaks natuke kriitilisemalt pilku enda peale pöörama, et äkki otsi ise enda lahendus või nagu leia oma tees ja pea lammast mängima. Et see on nagu tõsi. See, kui sa nõustud automaatselt kõigega, mis sulle meeldib ja ei nõustu automaatselt kõigega, mis sulle ei meeldi, siis sa ei mõtle ise endaga peaga. Sellega ma olen nõus. Ma võin öelda ühe lisa ebapopulaarse asja mõtte. Ebapopulaarne mõtte. Selle kõige selle lõpuks siia, mis me oleme praegu rääkinud. Ma mõtlesin praegu selle peale. Nutitelefonid on meid teinud rumalamaks. Nõus. 100% nõus. Jah. Oleneb, keda siis keegi kasutanud on, aga... Inimkonnana. Kui sa võtad inimkonnana tõenäoliselt küll, jah, inimesed on lõllimad. Sest mina isiklikult ma ütleks, et ma olen seda võrd nagu... Ma leian, et ma olen rakendanud seda vastavalt sellele, et mul on vaja infot, ma saan selle ja ma tavaliselt üritan seda talletada endale, et nagu, nüüd ma olen selle võrd targem, nii. Aga kõik inimesed ei tee seda. Ja siis, Mark, oled sa mõelnud selle peale, et nagu vanasti... Kui meil oli vaja vastust, millelegi saadus, me hakkasime seda otsima, kas hiljem, me etsime selle meelde, et meil on vaja teada seda. Me läksime kohta, kus oli see informatsioon saadav. Yeah. Või me hakkasime oma vahel arutama seda ja keegi teadis. Ja see informatsioon levis suukaudselt. Praegu on see, et ma tahan midagi teada. Ma võtan telefoni, mul on see vastus koha olemas. Ma isegi ei pinguta oma ajun vastust, et mõelda seda välja, vaid ma lihtsalt, vaatasin koha meelde. Ma olen korduvalt leidnud seda, et kui tekib see olukord, siis inimesed hakkavad diskuteerima enne kui see järgi vaadata, sest et see järgi vaatamine lahendab kohe selle argumendi, eks ole. Aga inimesed tahavad vaielda tükka aega. Ma olen korduvalt märganud seda, et see on asi. Aga see suu kuradi see info vahetamine ja et keegi teab ja nii edasi on ju tavaliselt, see võib ka olla selline, et kus lihtsalt keegi võib olla... See, kes lihtsalt teeskleb, et ta teab asju ja kõik usuvad lihtsalt järjest. Ja siis mingid, ma ei tea, kuid hiljem vastavad, et teda on täiesti vale. Või teine asja on see, et see info, mis sa said kätte, on ammu aegund ja hoopis mingi uus info, mis lihtsalt ei ole jõudnud sinna kredi raamatukokku või kus iganes. Et tänapäeval sul on nagu kõige värskem info, kõige õigem ja edasi vaata. Et see info liikumise osa... Kõige õigem on küll vale asi nüüd öelda. No, mitte kõige õigem, jah, aga kõige värskem siis, Ühesõnaga, midagi oli just hiljuti, mis tükk aega arvati, et on tõsi ja siis nagu siuke võiks see osa ka teha, kus on see mingi otsida asju üles, mis on need tõed, mida inimesed arvad, et on üks asi ja tegelikult on tõestud vastupidist või midagi.
see on ka mingi terve hunnik võib neid leida ilmselt. Mingi, ma ei tea, viimase mingi 10-20 aasta jooksul mingi järjest neid hävitatud igast tõdesid. Nii on. Kevin Hart oli vist see, kes just seal meeste Oprahs rääkis, et Joe Rogan siis, meeste Oprah, seal rääkis, et tal on ka nagu, ta reaalselt üks päev mõtles, et türa, kuidas me enne hakkama saime. Tal suuri telefon ära ja tal ei olnud GPS enam. Kuidas me enne hakkama saime? Mm-hmm. No see on jah, täpselt. No olid atlas. See on täitsa putses. Eriti kui metsavahel või kuskile aled, et nagu. Me saime, tea, ülipohva. Metsavahel on väga lihtne. Yeah. Me saime enne väga hästi hakkama. Mina näiteks sõitsin, kuna ma olen korduvalt sõitnud tsikliga, näiteks ainult puhta paperkaardiga nagu läbi Eesti korduvalt nagu mingi B-roade nagu. Olt midagi keerulist. Tein seis, ma võtsin kaardi välja, vaatasin, kuhu ma minema pean, jätsin meelde, et teine kord teine tee ots paremale, neljas tee ots vasakule ja lätsin ja sõitsin nagu võib kogu lugu. Mis see keerulist on? Tähele pidi panema. Tegelikult ei olegi midagi. Aga ma olen nõus, see on teinud inimkonnana kõiki. Yeah. Ma ei mõtle, aga see ongi see, et see mugavus on see, et mul on see informatsioon olemas, tähendab seda, et me ei pea talletama enam seda informatsiooni. Ja see on teinud meid oma olemas. Holy shit, ma leidsin tõrve listi neid. List of common misconceptions. Wow, sinu kui saad. Jätta järgmiseks. Aga for another time. Yeah, for another time. Ring. Pepeen. Mark. Vaata, mida ma vaatasin? Karl, kuule, kas sul see tuba on punane, sellepärast su arvuti teeb punased, punastada ja kuradi mingit LED maagiat või? Jaa, mu tuba on jätkuvalt lihtsalt see selle kaamera tulega tundus täpselt nagu, et sul on mingi punane LED tuli vaata kuskil. Tead, mul vist ei ole midagi soovitudest, et ma ei ole midagi märkimisvahest näinud, et oleks soovitada. Või midagi. Kuradi, ma... Kas ma olen soovitanud seda? Ma vaatan. Ma ei tea. Ma soovitasin teile seda Michelle'i multikat. Peaaegu vaatama seda. Seda uut, mis tuli. Ja Hannes vaatas siis kindlasti Batman. Sa vaatasid Batman Ninja. Kas sa Gotham by Gaslight oled vaadanud või? Ei ole. Ei ole. See oli päris hea. See kõige rohkem meeldis. See oli päris hea ja ma vaatasin ka seda. See oli üks vähestest nendest, kus Batman ei ole omas selles mullis. Unikaalne take. Ja see töötab. By the way, mulle meeldib ka Batman. Ma lihtsalt tahtsin argumenteerida, et tegelasena ei olegi tugevam võibolla alati. Aga... Mitte soovitus, aga lootus tulevikuks, et Blood Machine siin näeb. Mis on see? Vaat seda ma ootasin. Ma ei leidnud. Ta teeb tiire praegu festivalid. Ikka veel. Ta on 2019 aastat film. Täispik film, mis on järg muusikavideole. See on väga huvitav. Oota, millest me räägime? Blood Machines. See oli see tüüke full CGI suht film. See, mis sa räägid. Ma ei ole jõudnud seda vaadata veel. Seda ei eksisteerigi. Ta on praegu festivali tiirul. Seda ei ole saada kuskil. Okei. See on trailer, aga see ei ole täispik. Seda ei ole saada kuskil veel. Võibolla Shudderist on. See on see horrorfilmide Netflix. Aga ma ei ole seal subscribinud. Shudder? Jah. Shudder, okei. Aga mul rohkem ei olegi midagi. Jah, vaadanud Castlevania ja seriaali. Seda viimast. Castlevania, jah, ma vaatasin ka seda. Aga mitte viimast võib-olla näinud veel, see pistele välja. Ma viimast olen näinud, ma vaatasin esimese kaks hooaeg ära. Vaadake, viimane hooaeg. Võib kõigevõtta või esimese kaks hooaeg ära vaadata. Okei. Need on väga lühikselt tegelikult. Esimene neli osa, teine hooaeg oli kaheks osa, kolmas hooaeg oli
16 osa? 12 osa? Midagi sinna kõnti. Aga vist hästi lühikesed, eks? Aga 20 minutsed osad on, jah. Kiiresti läksid. Et see oli päris pull. Jordani see ja Bullsi viimase hooaja see tõsielu dokumentaal või mis iganes The Last Dance on Netflixis saadaval. 10 osa on ja iga esmaspäev tuleb 2 osa välja. Soovitan vaadata, see on mitte ainult korvpallifännidele, vaid lihtsalt inimestele, kes on tugevatest isiksutest huvitatud, siis on huvitav nagu dokumentaal. Ah jaa, ma just panin teile kirjas. Teate, mis ma vaatasin üks päev ära uuesti, no, mida ma no. soovitan kindlasti? Monty Python. Fucking. And the Holy Grail. Life of Brian. Ah, Life of Brian. Holy Grail ka, aga ma vaatasin Life of Brian. Nii? Fucking Life of Brian. Lihtsalt vaadake, see on hea. Okei. Okay. Ma mäletan, ma kunagi rütsin vaadata. See on ikka veel hea. Seda viimati vaatasin. Oh no. Vaata kindlasti. Ja. Ma vaatasin sellise filmi nagu... Ma võin vahele soovitada mingit... Mitte soovitada, vaid lihtsalt see... Kas te teate sellise filmi nagu Crash 2004? Jaa. Kes seal näitlevad? See oli... See on siia mani... suht sõike kergelt all star cast on. Seal on see Westworldist tuntud see, teed see mustanaline laine, kes askeldab seal ringi ilgelt. Kohe ütlen, mis ta nimi 2004, oli. 2004, jah. Ta otsib oma tütard seal. Ah, Tandy Newton. Jah, jah. Mul on see... Tandy Newton, jah, just. Sandra siis... Bullock on seal. Matt Dillon. Jah, just. Seal on mõlemad need, kuradi... Jaa, Ludacris on vilge gangster seal, ta on jumala palju seal, aga see mõlemad Iron Mani War Machine'id on seal, mõlemad näitsid. Aga ei, lihtsalt see on üks neid filme, mis kõik päris palju alati räägivad, et kui see võitis parima filmi Oscari, siis ta on ilgelt palju kriitikat saanud selle, sellepärast, et ta tegelikuses ei ole üldse nii hea filme, ta mängib nagu ilgelt nende asjade peale, et nagu umbes, et kui sa oled kõrdi 14, siis see on mingi ilgelt tiib film sinu jaoks. Ja ta on nagu klisheed ja klisheed lihtsalt, täiesti. No see on tehtud ju... nagu ulle lihtsalt, siuke... What the fuck? Ah, ma mõtlesin, et see, okei. Crash was inspired by a real life incident in which his Porsche was carjacked in 1991 outside a video store. Okei. Okay. Ma arvan, et luuled saab päris palju sinna otsa. Et, seal on päris palju sellest asja, mis on lihtsalt nagu mingi... Oh, milline kokku saad. Kus on nagu mingi Los Angeles... 6,5 miljonise... Los Angeles, kus on mingi... 6,5 miljonise budgeti vastu teenid 98,4 miljonit on suht okei. Okay. See on see best picture, ma ütlen. Ah, jälle ka 4 miljonit on Los Angeles. Academy Award, BAFTA, Golden Globe ja Screen Actor Guild Award. Ma ei tea, mis maailmas toimus sel hetkel, aga inimesed nagu kuidagi otsisid mingit sellist väga cheesy asja, mis yeah, mida nagu kuradi okay, glorified täiesti taevassa. See oli ka... 2004, ma arvan, on suht tühi list ka nagu. $1 million Baby tuli 2004. Ja, teised filmid olid vist isegi... Eternal Sunshine of a Spotless Mind tuli 2004. Ja, võt need teised valikud olid ka juba puhtu, et selle pärast olid nagu, et kurat see Crash nagu oli külgi ka siit valikud. Troy oli 2004, Ocean's 12 oli 2004, Anchorman. Oh, nice. The Terminal. Saag, esimene saag tuli 2004. Best. Ah, 2004 isegi. Day After Tomorrow oli 2004. Ja, best... Ah, see on 2000. Hotel Rwanda oli 2004. National Treasure oli 2004. Näiteks. The Butterfly Effect. Selle kuradi... mis see mees oli, kes nüüd... Yeah, Ashton Kutcheriga. Ashton Kutcher. Van Helsing oli 2004. The Girl Next Door, I, Robot. Kuule, tegelikult päris palju filme 2004, kui ma nüüd vaatama hakkan.
The House of a Flying Dragon. Ray oli 2004. King Arthur, kus juures väga hea film, 2004. Hellboy, Sky Captain and Nüüd The World of Tomorrow. Mida sa ei tea? Jaa, mul ei tule meelda nagu, mis see on see King Arthur. Ma tean, et see ei, King Arthur, see oli see, kus mängis Keira Knightley ja see Clive Owens. Legend of the Sword, või? 2004. Ei, Clive Owens ja... Clive Owen. Owen või Owens või ma ei tea, mis ta on. Aga lihtsalt on King Arthur. Ma ei ole mitte kunagi näinud. Tegelt. Ja see mängib ka veel, kes ei. Mängis Thoris seda teadlast. See, kuradi, mis ta see nimi on, see rootslane, Peter. Stellan Skarsgård, ma näen siin. See mängib põhi seda kelti, ei mitte kelti, seda saksa, seda kuradi vägilast. Ei, see on tegelikult ka hea film. Eri efektid ja kõik muu on pask, sest see on 2004, aga see lugu ja see on tegelikult hästi tehtud nagu. Mulle täga meeldib see film. Ma ei tea, miks. See on rumal film tegelikult mõnes mõttes, aga tegelikult meeldib. Näe. Ma nüüd leidsin selle Oscarite need teised filmid, mis olid kandineerinud. Oli Brokeback Mountain, Capote, ma ei tea, mis see on. Good Night and Good Luck ja Munich. Munich oli ka siis või? See on sitaks hea film. Just. Ja see Good Night, Good Luck on ka tegelikult sitaks hea. Ma kunagi vaatsin seda. Ma ei tea. Ma olen kindel, et ühesõnaga tänapäeva standardiga või ükskõik isegi retrospektis, kui sa vaatad seda filmi, siis ma olen täiesti kindel, et kõik need teised filmid on palju paremad. Oleks olnud palju paremad kandidaadid sitaks. Aga te pulli pärast, kui teil tekib isu, et see on selline võibolla huvitav asi, mida vaadata, et nagu ta ei ole nagu halb. Lihtsalt nagu need klisheed mängivad nii haigelt seal, et nagu see on insane. Insane in the membrane. Insane in the brain. Ja sa võid terve filmi ette ennustada lihtsalt, et see on nagu sõike. Awesome. Oot nii. Okei, ma muusikast ma leidsin, ma ei tea, kas ma olen kunagi soovitanud või olemast, et nagu teine meil on praegu 70. osa, nii et who the fuck knows. Aga sõike band nagu The Avalanches, ma ei tea, kas te teate või? Teate või? Ja ma soovitaks Frontier Psychiatrist. See on, ma arvan, et Mark sa seda lugu tead. See on minu mõelest päris mitmes filmis olnud soundtrackiks. See on suht vana lugu. Kas see mingi vana bänd või? Ta on suht vana bänd, aga ta on praegu tegev. Okei, ma ei hakka laskuma praegu. Sorry. Otsin seda kohta. Issen, mis kuradi tuubad neil on käes, nagu mingid kuradi CD-traktid. Nagu see Eesti Gaasi uus logo. Nii on. Jah, aga nii on. Laseme kuulajad õhtusse ja sinest ka. Laseme tuubad õhku täis, jah. Kuradi... Just. 2 tundi vaatanud. Oota? Oot. Lõpetseks. Kaab ära sinna. See on the best. Wow. Kaab ära. Wow. Oh my god. See on visuaalne nali. Võtkene raske... Tõlgendada, aga Hannes on nii-öelda Skype'i green screenil, kus ta on naise rindade vahel. Ta teeb kõige kliseemat mehe asja, mis mees teeb. Mees saaks teha. Väga seksistlik sinust, Mark, niimoodi öelda. Yeah. Naised teevad ka nii. See on suhtunud saalne. Joo, kyllä. Hyvä aika. Kolke tulli. Ciao. Bye bye.